Kiging nei thei dia, chung Pathen in mana pui hi. Hamjang phatna sim jou hilou, singsum mi le Pathen deiya vaikona lhen hi aloupi. Nasana khang mol lep jongle, mol lou jen in nang hung pa o. Pathen song in ma hin hei jing in o. Pakai lhacha khut theng lhan hi, ngailutna sang pena kahin lhah nau. Mi phung chang dia sang mol lep ding, na insung le bol na vang khu thom hao inte, gol chi nung ting, jeng tha nem in kahin lhau ve. Asom aja hingnu hung hin, nasana khang mol lep jongle, mol lou jen in nang hung pa o. Pathen song in ma hin hei jing in o. Pakai lhacha khut theng lhan hi, ngailutna sang pena kahin lhah nau. Nei lhah nau hi lunglai adam, kansi ding singsung mite, gol ngei cheng le bol na vang khu, sul nung le te kan sa soma gom kit tau te. Hoiham lungset ti chu, hoiham ngailut bulhing, mihem a kingaina in, khennan vai ahom e, lungset ngailut ti chu, Jesu Christa ahi. Ahinna aphal in, khonlouna gam asem. Lungset sangpen, ngailut sangpen, khosunga aphuchen e, Leng Jesun gimthu in. Van gol vahna a lha din eikouve Pakai in, kolpi dang sangin athupi Pakai hi. Na ngolpi jing lungset, ngailutna na hinkho, noimi gam na lhut ding, nikhat le na kap ding, na ngei pen na sen ji, na chate na tute, khennan vai hin hom ding, ngailut toni lep ding. Lungset sang pen, ngailut sang pen, kho sunga aphochen e, Leng Jesun gin thu in. Van gol vahna a lha din eikouve Pakai in, kolpi dang sangin athupi Pakai hi. Sum le pai houna in golpha tampi ase, hinlah chomlou kah in khennan vai ahom e. Jesu golpha ahi, khenna ding aumpoi. Golpha din kisemin, ngaipen din kisemin. Lungset sang pen, ngailut sang pen, kho sunga aphochen e, Leng Jesun gin thu in. Van gol vahna a lha din eikouve Pakai in, kolpi dang sangin athupi Pakai hi. Lungset sang pen, ngailut sang pen, kho sunga aphochen e, Leng Jesun gin thu in. Van gol vahna a lha din eikouve Pakai in, kolpi dang sangin athupi Pakai hi. Kakipah e. Program abana hi lemna thusei hung hiding ahin. Lemna thusei masang chatna hin, tuni athupi pena kin eineipi u nungah Bebem keng neina dinga ahin, tuni aphat chan kikhom khom uvin, kikhop khom nauva hin, koi koi ipi tiam, koi koi ijaona uvam ti pa chu ahet nom jong i um diu jeh in, ipi hile, Bebem dinga insung mi lang sese khatvei ihung dindoh peh u le kipa um intin, ti chu ana he khom u te. Khut beng u te, tou tauvo. Aban le, apu te lang ho koi koi hung am khatvei in dindoh peh leu chun kipa um inte. Tou tauvo le kipa um e. Abana Bebem alhunna ding te, mou lang te, koi koi hung am khatvei in dindoh peh leu chun kipa um inte. Ok, nei toupeh tauvo le, kipa um in, athupi pen chu amaho sese, tua hung dingdoh sese chu iti diu ham. Amaho sanga chu mipi ho vang chu ithupi jep nauvin. Hijongle, akin amangpi pen chu amaho sese chu ahin, Bebem ding jong lungmon um mama jing e, apu te, insung mi, chule alhunna ding lang ho jong mi tampi ahungin. Gal lai ahin, hahsat lai hijongle, lungmon um tah in ahung kalsong uvin. Tun, lemna thusei ding, Pu Seijang insung mi upa phat ana peu te. Chanu jal a kona lai a, Nahompi pi a le, Pathen a kahung din thei jeh in, kakipah in Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Tuna hi, kahung khel hon hin. Ka u toh, ka u Seijang ding ahin, kei chu. Hilai hi phat achom jeh a chu. Kadam lou jeh a kahin kilah achom, achom pa hi kahin dei a kahung lendoh ahin. Itia, akikou banga chong lou tam tin oimo in chan hi be un la hiuvin ti kahung tao ahi. Tunia, hung jouse ho hi kavetna kahile, natoh ding natham ding u, khohtah a nadalhah uva, nanei nagou u toh, nahung kon uva, nikho thah sum mangsetna hilai, keiho, insung ho, jemhoi ding le semhoi dinga, haosa upa, pastor koi koi henlang jongle, alen aneo, namin u kahesoh poi. Akidang tahtah hi um diu ahi, ahivang tuna hi, mugol vah thusim a hi, hung kilasoh nahi tauvin, kamin apha poi tin nom nasah lou diu ahi. Hiche hung jouse ho, jouse kavetna kahile, hitobanga nahung nachung uva, insung mite hon sah jou hoilou kamun, nalunglhai seh jeng uvin. Hung jouse ho gu kivah jao lou hela, nahung soh kei jiuvin, nabol jouse u Pathen nabohpeh uvin tin, naheng kataopeh uvin ahi. Hitia chu nahung u hi kit ahile, mi abang khat hi, program kichai lou lai le, kakin a khoi ta nalunglhai jong tamtah um kit jin. Hichan geiya bon hung bol hoi, nahung jep hoi uva ahile, hiche program kichai tokah hi, themmo le hoimo le, mimo le jongle, ajep hoi dan hung jep uva, achai geiya jong umpi kit diu jong nakhut a, naho koma katao kit in ahi. Chukit le ajona pen a, ngailu ankong umna akiti kit in. Hiche jong hi, kanei man uva kabol ahipoi, chanu ngailu jal a kona hi, agol le pai toh kikhenna dinga, hiche a hi, ngailu ankong tah kasem u ahiuvin. Hiche jong hi, hoitah a, kamhei louva naum lou hel uva, hiche kikhen geiya chu, nei umpi kit diu jong, naheng uva katao kit in ahi. Tuchan geiya kibol jouse hi kalung alhai seh jengin. Hall ho chunga jong kalung alhai in, sabol ho chunga jong kalung alhai in, program hingkong ho chunga jong kalung alhai in. Tuna conductor pa jong athem in, hoilai lai a apodoh hitam, apu chu kihet khenna, keiho kihe jongle kihelou tamtah kaum uvin, mi thuma ni khandoh jong chu phachom kasa lheh jengin, ama chunga kipa thu kasei kit in ahi. Tamtah kasei nom in sei jeng jongle, ol sei kit tau tivin. Kipa thu a kaseina chun, seikhel um ahile Pakai min in ngaidam un lang, kasei kha jouse, kasei sang ho jouse, phajo subulhit dingin Pakai min in nei sanpeh uvin. Chan chu tante. Lemna thu eiseipeh u chu Pu Seimang ahin. Tua hi program ban ichal diu hitan, maicham sempehna. Tuni kin ineipeh nu, nungah Bebem, maicham sempehna hi, Nu Hoilam insung minu in hin bol intin, aban abana maicham sem nom jouse, hilanga hijong hi phat kipe ding ahin, ipi le ama lamkaina noiyin, hiche maicham semna hi phat hin mang tale kipa inte. Kataona sang jinga, athona kilesah lou. Pakai Pathen tunin, namin kathangvah uve. Gouchin vanchoi dei um, kalai gilgal. program bancha lou hitin, vahchoi la khat na ngai u hitin, Golhang Seiminthang a konin vahchoi la khat na ngai u tin, hiche kichai chai le, lhahna le vangthumpehna, Minister pan phat ana lah ding ahin, tuni Minister la ipanpi u, Pastor Hengam, ama phat in, ana jom paipai ding ahitai. Kei hindan nalunglhaina hilou, nadei chu hea ken bol jou lou, sit lei tui kino kapal lai hin, kipalna tam lhinglou mihem ding. Ahin nalungsetnan nei kai jin, ka Pakai kei dinga nang ding jing. Ima hilou kei chan nei pe jouse ho, lhasam kei Pakai nang in khoto. Ka lung hin gel theina anei kit, ka hinna hi khenna nei pe hi, ka lunggil a kan thangvah jing nai, nei chom ngailutna hi o Pakai. Vannoiya thilsoh ho ka vet teng, vangsetna toh jing ngol a le le, ka khut le kenga cha jing thei hi, damna kona nei ven jing hi. Ka le ka hei mil jin na ka sa, ngaidam ka hin thu ve o Pakai. Ima hilou kei chan nei pe jouse ho, lhasam kei Pakai nang in khoto. Ka lung in gel theina anei hi, ka hinna hi khenna nei pe hi, ka lunggil a kan thangvah jing nai, nei chom ngailutna hi o. Tahsa vang hopna ka len lai hi, nei na pehna thu, hinna thu, kei toh bang chan dia lom lou hinna, tonsot ana henga um theina. Nangin hei mil lou kei mi len vai, ka choi a Pathen ngailutna hi, o Pakai. Pathen vahchoi sanga ibonchauvin phatthei boh u hite, kakipah e. Masapen pen in tuni phat mantam tah, nikho mantam tah eimusah u hingjing Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng le nao Bebem, ama in jong hitobang hinkho kitup tah hin mana, tunia Pathen ang le mipi tamtah anga nu le pa kipasah a, chuteng le nu le pa lolhinsah a, hitobang chanu pha imu jal uvin jong, ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Ama jal a hi tunia muntina mi tamtah hung kikhop u ahin. Chuteng le ama jal a jong hi tunia hi tila ana kihe khalou, ana kihe phalou insung ni hi jopmatna, kiheto kitna um ding ahitan. Hia chu numei ho hi tahsa lhagao lam hijongle mi jousea hi thilgui jopmatna hi pang jing jing u ahin. Numei ho jal a hi ihung kidoh doh teng ahile hin mi tamtah hi hitia hi ana kihe khalou jong hung kiheto a, chuteng le kikoimat lou beh jong hung kikoimat kha ji ahin. Hiche thil thupi tah khat chu ahin, chuteng le Pathen in jong ana gonsa, chuteng le ahi ti dinga thil ana gonsa khat chu ahin. Ipi hile, tuni in, hiche ngah Bebem ama kingneina dinga lhahdohna program hiche sunga hin tuni in chomcha Bible chang khat le ni ana simdoh masau hitin, chomcha tilkhouna ama ading hin, chuteng le mi tamtah adinga jong Pathen thu hi hung phachom intin, Bible chang mun khat mun ni ana simdoh hitiuvin, chuteng le abanban in program ana chal hitiuvin. Ipi le thudang tampi seithei ding tampi um jongle, thudang tampi jong hin seida phat ning kating, phat chomcha tilkhouna phat hin lang kating. Masapen pen in tilkhouna dinga Bible changa kahin lhen chu ahile, Proverb bung 31, chang 10 na chun ana pansa hitiuvin. Proverb bung 31, chang 10 na chun Bible chang hin simdoh peipei tange. Numei jiphatah kon akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi. Pathen thu malsom hen lang. Chulaiya Proverb bung 31 chang 10 na chu ivet na le thudoh ahi. Hiche hi thudoh lentah khat, numei jouse kithudohna ahin. Hiche hi koi koi in answer ipi ti apeh thei ding ham? Adonbutna ipi ti apeh thei ding ham ti pa chu anoi chu ivet suhsuh ahile chun, adonbutna bol ding dan jong tampi tah hi chua Bible a akisun mama kit in. Ahile, tampi tah donbutna asut lah hin ken apoimo tamtah lah chun thum hi kalhengdoh in. Numei jiphatah atin, Proverb bung 14 na chang 1 na chu vet kit na le, numei chingin a inchen akisem phat ne, ati kit in. Inchen sem kiti hi tulai eiho society, chuteng le i culture lou, i custom dungjui ivet na le inchen sem kiti sum le pai hi amasapen a inchen semna imasat sah u ahi. Chihna thipna in jong inchen kimoh semdoh thei pon. Melhoi in jong inchen kisemdoh thei pon. Sum le pai seh seh inchen kimoh semdoh lou ahin. Inchen semna ding ahin Pathen thu masapen akit ahi. Hijeh chun Pathen thu chu ajui teng le, hiche chu numei ching soh a, hiche a kona chu inchen ahin sem phat ding, chuteng le jipha hung soh ding. Hiche chu Pathen thu a kipan ding ahi. Chang 11. bung 31 chang 11 na sevet nai le, numei jipha kiti hi itobang ham tia le, ajipan kisonnan anei e ati. Khuti le, numei tamtah chu ajipa dinga kison theilou ji tamtah, numei tamtah um e tina hi kit ahi. Pasal tamtah chu, phedot dotna, aji chu numei ahi vanga, amasanga phedot dotna dinga ijat ma khat um kit ahi chu na. Iti tah le in jum so kha dem, na. Iti tah le in vesoi kha dem, iti tah le ipi an sei kha dem tia, kisonna nei theilou hi la tija ja jing ijat nam khat um ahi na. Hiche chu Bible toh kitoh kit talou ding ahi. Abana chun, numei jipha chu itobang ham tile, ajipan kisonna nei e. Abana anina a chun, ahinkho lhum kaiyin ajipa setna abol poi. Ajipa setna abol poi. Paul in Ephesus lekhabua asei kit in, Christa houbung luchang ahin, hia chu houbung kiti chu Christa noiya kitulut ding, ati chu. Hiche banga chu numei ho jong aluchang u chu pasal ahin, apasal noiya ama kitulut ding ahi, ti pa chu ahi. Submissive. Hiche Bible dungjuiya chu numei khat chu aum teng ngai leh Pathen thu toh kitoh ahi. Pathen thu toh kitoh aum teng ngai leh miching jipha soh jinga, ajipa dinga kingaina thei, na, kisonpi thei chu soh jing ahi. Athumna a chun, kan lhen noh la, chang 26 ma chun, chingthei tah in kam akan thu asei jin, mi khoto le mi hil din alei jong akilehpel jing e, ati e. Numei ching jipha kiti chu chingthei tah in akam kai, seithei seimo ahi, tina ahi. Bang khat chu, ajipa mi toh kihou teng le, ajipan asei masanga aman, ajipa sei ding sei chai tamtah um kit ahi na, mei tampi tah ahi. Aji setna, ijakai tampi tah um ahi. Hichong chu Pathen thu toh kitoh kit talou ahi. Hiche a chu, hiche lai Proverbs sun pan, numei jipha kon akimu jou ding ham ati hi. Question lentah ahi. Hiche hi, mi ama, ama chunga um ahi. Jipha hina dinga chun Pathen thu a kipat teng le apha hi jing ahi. Miching soh jing ahi. Hiche chu Pathen thun asei ahin. Hiche chu numei khat in hiche chu ajui teng ahile chun, inchen kiti chu hiche chu ahin sem pan ding tina ahi bou chu. Na. Ahile, numei ching jipha kiti chu, itobang ham ti kit na le, akisem lona kihet tina ahi. Akisem lona kihet ho chu miching na jipha soh kit thei ahi. Ahile, numei chu ipi jeh a kisem a, ipi ti kisem ham tile, Genesis bung 2 chang 18 na chu vet kit na ahile, Pathen in pasal pa asem a chun, achanga um ding phamo asa lheh jengin, akithopi ding khat sem nge atin, hiche pasal pa mama a kon chun numei ahin semdoh e ti chu. Numei chu pasal a kona kiladoh ahin, chuteng le numei kiti hi akisem lona mong mong chu pasal support bol ding, akithopi ding, helper ahilou le supporter hi ding. Hiche supporter role kiti hi alen alen ahi. Hia chu in lentah ipi ham khat kisa jong chu a support ho ahoi lou va le achung lang chu ding jou lou ahi. Hia chu pasal jong chu achangin chun hing thei nan tin, hing galkai nan tin, hijongle a supporter khat chu ahoi teng ahile aman ahi ding chan chu aphah jou tina ahi chu. A supporter ahoi lou teng ahile ahi ding chan aphah jou lou tina ahi. Hiche a chu numei kisem dan mong mong hi supporter, helper, akithopi ding, pasal kithopi ding, leadership hi ding hilou, headship ding hilou, na, aluchang ding hilou. Anoiya kithol a, adou ding, tina ahi chu. Hiche chu tunia eiho Bible in ihilou chu ahin. Vannoi chihna themna dungjui le, Pathen helou te ho chun, jat jat in thil tampi tah sei jongle, eiho Pathen hou te dinga vang chun tunin Bible hi ijui teng ahile chun, Bible hin jui taphat kiti chu, minu pha, minu ching hi ding, jipha, jiching hi teitei ding ahi ti pa hi tunia Pathen thu a kona eihon chamcha tilkhouna inei u chu ahin, ipi hile, hiche Pathen thu hi ijui lou teng ahile hen, mun tamtah hi insung boi ji ahi. Pathen thu banga hi iche lou teng le, eima chihna, pilna, thepna kiti a hi insung kimoh sem thei lou ahi. Hijeh chun Bible in asei banga chu inchen semna ding, insung semna dinga chun thil dang amasa poi. Leiset nei le gou, sum le pai, sana dangka, chihna, thepna kiti ho hi ani athumna lang ahi. Hijeh chun inchen semna dinga chun Pathen thu hi masapen ahi. Pathen thu hi, numei khat chun Pathen thu pa hi aum a, ama chunga hi Pathen thu chu apply abol masatna, ama chunga hi Pathen thu a chu kijona aum masat tenga le, hichea chu inchen chu hung kipan ahi. Ama a kona chu Pathen in aji achang chu phatthei ahin boh a, inchen jong ahin kidosah ding ahi. Hiche chu Pathen thu dungjuia inchen sem dan, numei chingin inchen asem ding dan le, chuteng le ji phatah kiti chu, hiche chu Pathen thu a kona imu chu ahin, tunin Pathen thu a Bible a aumsa ahin. Bible a aumsa ahin, tuni eihon ikilamthu a thil danga ikimoh pat thei behseh diu chu ahipon. Hijeh chun Pathen houte ihi jeh a chu Bible chu ijui teng uva le, ima jouse hi aban abana Pathen in lampi in gonpeh diu ahi ti pa chu tuni chamcha, phat chamcha sunga hi Pathen thu a ikitilkhouna chu hihen lang. Kipa umin, tunin Ngahbebem ama hi Gilgal houbung a dinga jong keihon kakineppiu khat chu ahin, chuteng le ama hi mi kiphalamse tah jong ahin, chapang ngailu ahi. Ama in Bible agajil in, BRE achai in, MRE ahin chai in, chapang ho ding gelkhohna a hi kei jong Bible kagajil ahi, atin, ahung lhun lhun in chapang lang kamopohsah uvin, gunchu tah in chapang lang hi amopoh in. Hijeh chun ama jong hi kei houbung hon kakineppi tah u khat chu ahin, ama jong Pathen thu jil khat ahi jeh chun keihon jong kisonpi tah a kanei u chu ahin, hijeh chun ama jong Pathen thu banga mi nupha ahiloule jipha hung hi ding hi keiho jong kakinepnau ahi e. Pile, phat aban ana chal kit u hitin, tuin Bebem anu le apa hi hung dingdoh intin thudoh khat hin nei inge kating. Bebem nu le pa thudoh kahin nei ding ahi. Chanu Miss Bebem hi Mister Ngamkhoson ama ji dinga Pathen mina lungthengsel a napehdoh mong mong hon hinam? E, kapedoh e, Pathen minin. Kipa ume, ana tou hon tao. Chule, pasalte langa anu le apa. Pasalte langa amopo thei. Chuchun microphone tuhsah den jing vo. Chi, Miss Bebem hi nangho in jong Pathen mina lungthengsel a namou diuva san dinga nagel mong u hinam? Henge, kagel uve. Kipa ume, ana tou hon tao. Ahile, tua thudoh le phondohna inei pau chu alang alanga amaho insung ni chun ijat ham khat chu ana cheisau chu hita jongle, mipi hon ihet lou, amaho kithulhuhna ihet lou jeh uva chu tunia hi mipi anga phondohna ineisah u ahin, amaho kithulhuhna hi chomkhat na dinga kithulhuh u hi permanent a kithulhuh u ham ti chu ihet theina diuva mipi anga hung kiphondohsah ahin, kipa umin, alang alanga Pakai minin lungtheng selsel in amaho jong kinoptona chu anei u ahitai ti chu ihe tauvin, tuin recommendation letter, hiche phatseina lekha hi houbung secretary pa in khatvei hin simdoh le kipa uminte. Seiphatna lekha sim nge. Nungah Bebem Kipgen hi 14/5/1995 kumin ana pengin, penthahna kichehtah anei jouvin, 16/10/2011 nikho in Reverend Hemmang khut a tahsan jou twilut baptize ana changin ahi. Nungah hinkho kitup tah a Christian hinkho Pathen deilama hin mang jing ihi toh lhonin, Pathen thu jilna lama Master of Religious Education, Chan 2023 in ana chai in ahi. Pathen houdan thinga kingnei ding ahina a houbung in ahimona ding kimu ima umpoi ti photchetnan 16/10/24 Vahchan ni nikhon Pathen angsung le mipi maijah lhadohna le vangthumpihna kin houbung in akibolpeh tai. Chung Pathen in akingneina muna hin umpi jing tahen. Amen. Hichu seiphatna lekha ahin, amin lhing Tinneinem, alias Bebem, apen kum 14 May 1995, aumna mun Gilgal, Kamdou Veng, atuilut nikho 16 October 2011, apa min Seithang Kipgen, anu min Hoilam Kipgen, chule kin thimpuai panpiu Pastor Hengam, Pa Daniel, Gilgal Houbung Secretary, Pastor Janglet, Gilgal Houbung Church Pastor. Hichu seiphatna lekha houbung a kona kipe ahi e. Kipa umin, houbung ho a konin seiphatna lekha kicheh tah ina josoh kei tauvin. Tuin, nungah Bebem anu le apan chilanga hin dinpi hun intin hin puidoh le kipa um inte. Ama jong thudoh khat kanei ding ahi. Le Miss Bebem, nangman, Mister Soson, ama hi Pathen in eigonpeh ka inneipu ding mong ahi. Kumkhoa hinkhoa Christian insung khat kasemkhompi ding ahi, tia lung-oi tah le lungmong tah a jon dinga nakigel lhah hinam? Kipa ume. Hutile, tuni in Pakai sohpa keima Pastor Henngam in Miss Bebem hi, ama hi Pathen in agotpeh Mister Soson a inneipu henga lungmong tah le lhamong tah a cheng ding, ahinkhoa nupni dan jang Christian hinkho asembompi dingin insung mite deisahna le houbung ho ngansena dungjuiyin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi. Tuin, hung dilsun tin, adilsuhna ding hin bolpeh uvin lang. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najitna dinga nalima pang ahije. Pakaiyin thilse jousea nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante. Tua pat atonsot, tonsot geiyin Pakaiyin navaikon, navailhun naching jing hen. Genesis bung 24 chang 60na. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, Kanaonu u mihem asang, asang som hingnun pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin touphau hen, atiuve. Pathen thu malsom hen lang. Vangthumpehna, taona hin nei inge kating, nahon nalungthim cheh uvin hung taovin lang, kei aphongdoh hung pang kating. Microphone. Hello, hello. Taona hin nei inge. Pakai, kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, khangthah khanglui kakingainau, michonsete kachonsetnauva kona jong ngailutna sangpenpen a eingailu uva, thisan a thep eichan uva, tuni chana jong Pakai, katahsau kakumkho naloupi phongdohna dinga eikoipeh jal uvin, Pathen hing dihtah nangma kanei khah jeh in namin kathangvah in ahi. Pakai, tunin jong semtil a patna nagonsa bangin, tunin hiche kachanu, katunu, kanaonu Bebem in hitobang kingneina dinga hinkho nikho pha nana peh jal in jong namin kathangvah in ahi. Hichan geiya hin sindoh anu le apa jong Chihna pilna napeh jal in jong namin kathangvah in ahi. Tunin Pakai, ama jong keng nei ding ahitah jeh in, genthei nopni hahsatni, lunggel hahsatni, boina tamtah in jong, masang lampi a jong hi kamu louva um ding ahi. Hiche ho jouse jong palgal kai ding le Pakai, aji dinga jong kingaina pha, ji pha ahung hi a, achate dinga jong minu pha ahung hi theina dingin, tunin hiche ama hi nangman phatthei hin boh ding nakoma kataovin ahi. Pakai, aji neina achena ding mun ahin nangman lhonpi ding jong nakoma kataovin ahi. Tunin Pakai, keihon imacha kabol thei chom pouve, kabol thei pen u, nanga dinga vang kathumpeh nau hi ahipen in, nangma lungdei lama hinkho hin mangdoh le Pakai, mi tamtah dinga jong mi phachom tah ahung hi thei dingin phatthei hin boh ding nakoma kataovin ahi. Tunin Pakai, hiche hitobang nikho pha loupi tah neimusah nau chunga, nao Bebem chunga, Pakai, aman naloupina ahin phondoh a, tunia kakipa nau maicham hi neihin geldoh peh jing diuvin nakoma kataovin ahi. Loupina nang kahin peuve, pachat chu-ena nang kahin peuve. Nalungsetna Lhagao Theng in Pakai, nasoh in khut kangapna hin nangman jong hin ngam a, phatthei hin boh a, malampia hin lhonpi peh dingin, galjona jong Pakai hin pe a, chuteng le lunglhah dai ni a jong Pakai, nangman hin tilkhou va, nathu a kitilkhouna aman jong anei jing theina ding houpi ding nakoma katao uhi. Ijakai Pakai, nakhut na pedoh in, Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Ding dan to a. Ahile, tua hi vangthumpehna kin chai ahi toh kilhon in, Bebem lhunna ding te, atehpi ham, atehpu ham, koi ham, amopo penpen na, alhunna ding te, chu, hiche langa hin kikhutsanna nei dingin hung leu chun kipa um inte. Hiche langa hung dingin lang. Chuteng le Bebem lhunna ding te koma kin jong, Pakai soh khat hina a, kahin tepna nom, anu le apa thakhel a tepna kin kahin nei ding ahitan. Tunin nungah Bebem hi kum sot tah asentui a patna, genthei hahsatna nu le pan ahin thohpi a, sim ding ijakai ahin simsoh uva, chuteng le tahsa lhagao va, genthei ni nop ni a jong ahin douto huna ahin boipiu a, ngailutna neitah hichan, tuni ahin lhut bang hin, nangho in jong anu le apan akep tobang banga nakep diuvin Pakai minin tepna kahin nei uvin ahi. Ahile tuin, ama ilhahdoh toh kilhon in, kikhutsanna dingin chibai hung kibol leu le kipa um inte. Le, nana tou thei u ahitai, nangho sese. Tua hi, hiche recommendation letter hi, alhunna ding te na, houbung lang ho, amopo thei khat in, hiche hi, ihung lahpeh leu chun kipa um inte. Nangman nalah ding ta. Ole. Lhahdohna, pehdohna chu kanei chai u ahitan. Tua patna hi, program ahung kichai le, hiche chu, mi jouse nangho a khut a hung um ahitan, tua hi Bebem hi, ijou teng le nan holmo jong le keihon in ngoh lou diu ahitai. Ahile, tunia dinga program ikiman nau hichan chu ahi, kakipah e. Kipa umin, tuni kin va thupi pen iti diu ham. Lhahdohna le vangthumpehna kin chu ahung kichai tan, eiho a dinga hi, hiche program chan bou hi, Bebem hi eiho a hi maithei. Program kichai chai le amaho a hi ding hitan. Akhol le akipui nom le akipui diu, umpi nom nalai le umpi diu. Hichu amaho khut a kingam tan. Lhahna le vangthumpehna kichai toh kilhonin, a khanglai chankhompi, Gilgal khanglai ten jong lhahna vahchoi la sa dingin, amahon presentation abol nom u le hin bol uvin tin, aboncha kop diuvin khanglai te ho phat ana piu te. Amasan, hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah um hen lang. Kipa umin, khanglai te ho, hitabang kachan thei nau jong hi kaloinu, aman hitabang kin loupi ahin nei jeh ahin, hitabang hi aman kin gon hin nei hile keiho jong hilai muna hi mipi angsunga kadin thei lou diu ahin, kahung dindoh laijin, presentation jong hin nei peipei in katin, ajeh chu konkhat in chang level a kipeh ji teng le naljap kasa poi, hijeh chun tuni loinu Bebem jong hung dingdoh intin, ama loi teni jong hung dingdoh intin, tuni la kasah khom u hi keiho dinga chaina jong hung mei thei ahitan, nidang la kahin sah khom u le kituh mo mei thei tan na. Tuni vang hi ama lhahna toh gomin la kahin sah diu ahin, chujongle lamkai khat hina jalin, houbunga kilolna dungjuiyin, hita dan thenga jinei aum tenga le keiho jong thil presentation ho kakisem uvin, hiche dungjuiyin jong keiho jong memento le Bible kahin gong uvin, hiche memento hi kahin simdoh ding ahin, hiche kahin simdoh hi keima lamkai hina kahin sim hijongle, kabonchauva kahin sim dan a, loinu jong nei gelpeh dingin kahin temin, la kahin sah masang uvin, memento hi hin simdohna hin nei kate. Gilgal New Life Center Church Youth Department, P Kamdou Veng, CCpur, Mangmo thilpeh. Lanu Tinneinem Kipgen, Sentui a pat, Bolkhompi, Khanglet Khompi gol, tunin changmo a dia navaikonna a, Chung Pathen Hamjang bohna hung chang jing tan tin, nalom gol changin kahin lhauve. Hiche Mangmo thilpeh hi kangailutnau hetjingna hitahen. Ahinpia Gilgal Youth Department, 16 October 2024, Wednesday. Hiche memento le Bible hi aman jong hiche lai Gilgal khanglaite hetjingna dinga in kisanpeh diuvin ama kahin kou e. Chujongle Pathen vahchoi la kahin sah diu ahi. Pathen in ibonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Kakipah uve. Kipa umin, tun amau phat, pute phat napiu te. Amasa penpen in, phat kipa umtah Pathen in sunpha eipeuvin, sa jouse chunga Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tu chunga hi, pute langa chu hung kiti le, bebem dinga chu apute chu tampi man hijongle, kei hi apu mong mong hina ti chu anu penpi hina a chu indinsah u ahin, kei sanga hi kapa tehpin jong umin, chule naote ho jong ei sanga thusei them tah tah umuvin, hijongle pute hina rol a i custom bol uva chu kei chu kahung dindoh ahin, jongle aban ban a hi phat kahin lo diu ahi, ti chu hin tin, jongle tu chunga hi nang dang ga bet masanga kipana pentah chu gol le mei tu masangin aha ju lheh jengin, chan gei hung dem ti hi lunggimna sangtah ana kinei jin, hijongle Pathen in, insung maicham keiho, apite apute ho ahin, insung mite ho ahin, Pathen henga taona kinei jin, dang dang jong taona inei na ho, Pathen in, tobanga chu lolhin eipeh uva, nisa noiya, nisa lheh jongle, gu umlouva, umna chung uva avel vel in kipa thu kahin phong kit in ahi Pathen koma. Chu hin, chule, dang dang ho chu jou teng le keima in achaina lang le hin sei thang katin, hiva ahung kisei dungjui bangin, pute langa hi apite ho, chule apute ho in pe ding dol, kipa thu sei ding dol hijongle, keima hi keiho phat sung kah ding chun conductor bangin hung pang kating, tuin, langa apite ho, apute ho chu aban ban in hung kilha uvin tin, thilpehna neocha cha nei nom ham, kipa thu sei nom ham, tuin amaho phat chu, beving kating. Amasapen in ga hete diuvin nang nang hijongle, keiho insunga che hi ahin nang jongle, mipi ga het thei ding chun apite ni, kei loinu ahin, chule apu neo, loinu ahin, amani in jong. Chuchu hin ni masapen hin tin jou teng le, apute ho, apite ho, aban ban a chun hin peuvin tin ti chu kahin hetsah ahin. Hichun mi jouse hi akimo dina le koi pen ham ti chu insung che hijongle, hettheina, hichun amaho dingin phat chu hin peng kating. Tun apite ni hung hon in tin, apinu man chu hin pe hon in tin, seinum sei hon in tin, ban ban tan te. Kakipah e, tuni nikho. Seilou ding kati a le kakipana thu, tuni kalval a hi, kasei thei talou ding hijeh a chu, sei thei, neokhat cha na kahin seinom hi e. Pathen jal in, Pathen in, ithum itah nau eisan peh uvin, gol le mei, phat le, phatse ho a konin eihoidoh uvin. Tuni nikho amun le ajang, damsel a eihin puilhung pau, i Pau Pathen kathangvah in ahi e. Abana kahin seinom chu, sautah kahin seilou ding ahi, ajeh chu phat nei ding atam nalai ding jeh in. Abanin, naote ni, inneite ni in, Pathen jal a, chapang neocha hi apat nan khokha hon a, tuni chan geiya hi, mipi ang le, Pathen mina, jinei thenga, jinei thei dinga, chanu bebem, kei dinga tunu, tunu bebem hichan geiya hin sindoh na chang hon a jong, inneite ni, Hethang le, Helam chunga kakipana kahin phongin, amani jal in Pathen kathangvah in ahi e. Chule, athum channa a, tuni a, kin thempu a eipanpi u Pastor pa jong, boi lheh jongle, akinte ho amun ajang ilupi uva, kinte ho achai thei tah jeh in jong ama jal in kakipah in Pathen kathangvah in ahi e. Ali channa a, tuni nikho a, keiho, api apute hon ima bolpeh jou hijongleng u, Pathen phattheibohna vangthum peh dinga, hung kalsong jet le vei a, chule, gamla tahtah a hung kalsong, anei le agou hin kipoh a, sum le pai hin sumang a, kaltha hung chol a, genthei tah a, hiche tunu bebem vangthum peh ding le, Pathen, kin theng abolna te ho molsopeh thei dinga, hung kalsong u le nao dol, chule pi le pu dol, chule kanu le kapa dol, Nabonchauvin chibai kabol jou pon hijongle, tun nabonchauvin kangailutnau vetsahnan kakhut jelam chibai kahin bol uvin ahi. Chule, tuni a, adang kasei talou ding ahin, isei ma bang uvin, gal le tol jeh in, mun chom chom a kium in, ken jong kalungdei bangin tunu Bebem hi kasem jou lou ahitai. Ahivangin Bebem jong nalhaset lou dingin Pakai minin kahin temin ahi. Ajeh chu, iumnau hi mun chom, gal le tol jeh masang in 300 in ilhung uvin tua hi. Asang asang lutna, mi khat na 2000, 3000 lutna bahar a kahung ahitah jeh hin. Hung lou ding kati le kanom thei pon. Ajeh chu Pathen phattheibohna ka inneipu hin sopi numei thum anei in. Numei thum lah a hin, li aji nei in ti hi Bebem hi anga channa hi ding ahi. Ahivangin Pathen mina kilha le marriage bol aum hih lai e. Ahivang a pen vang hi kasei khel louva, kagel khel lou le, numei thum hin hi numei pasal agom a 18 tabang chu kanei e. Ahinla, aji nei hi, tu hi anga channa hi Bebem hi. Anga channa a nu in mipi lah a kei jong, api jong seithei hih jongleng, dingdoh thei a eikoi a, kipa thu seithei a eikoi jeh in jong, tunu Bebem chunga jong kakipana avel in kahin phong in ahi e. Chule, anga channa a, Pathen lenggam natongkhom dinga Soson le insung mite jong kilungto tah a, nu le pa te, houbung mipi te hon, tunu Bebem toh Pathen lenggam natongkhom dinga kilungto tah a, Pathen mina kipui theina ding lampi pha nahin gon uva kei jong, hiche jal a chu hilai muna kipa thu kasei thei ahi ti, nangho jal ahi ti kahin phongdoh in, nangho chunga kipana kahin phong in ahi e. Bebem tuni hin, napu le napi in imacha kenpeh ding, hijo a, Thingboi la sahna, mina mu ding ima kakenpeh jou poi tia, la ahin sah banga chu. Kei le napu in jong tuni a dinga hi, mina mu dinga tunu hiche kipoh in ahilouleh, tunu hiche hi, tuni a nakalsonpi dinga kagonpeh ahi ti ding imacha kanei hon poi. Ahinla, Pathen phattheibohna loupi tah inei uve. Ikisonpi ding u Pathen aumin, aumlou umsah thei Pathen aumin, tuni nikho hin, tunu Bebem Pathen in phatthei naboh hen lang nakeng neina a, cha le naovin jong phatthei naboh hen. Sum le pai in jong Pathen in phatthei naboh hen. Chule inchen khosan in jong Pathen in phatthei naboh hen. Hiche hi tuna napu le ken kakenpeh hon thupi pen ahi. Achaina kasei nom chu ahile, Soson in jong Pathen lenggam na achanga natoh ahi. Ahivangin Pathen jal in tua hi, adon dona Pathen in ataona Pathen in asana, Soson toh Pathen lenggam natongkhom dinga naumkhomna hon ahin, nanunga gollhang lai hon a, Pathen lenggam na natoh hon sanga tu mabana mi ni nahin toh ding Pathen lenggam na nasatah a natoh machal hon ding ti kakinemin, nani jong hapana hung pan dingin Pakai minin kahin tem hon in ahi e. Tunin adang kenpeh ding kanei pon, Soson jong hung le, Soson jong Pakai sohpa Soson jong kakipah mama jinge. Tunu toh Pathen lenggam natongkhom dinga hung kigotna hon a, achunga jong kipa thu kasei nom ahin, ama hi tunin hung poi, ahinla, aumna a Pathen in phatthei boh hen lang, hihen, ti chu kaseidoh hihen lang, insung mite ho jouse chunga jong kakipana kahin phong e, tunin, api hina in, ima kenpeh jou hih jong lang pon ve khat in ve peh nge, nang ve peh masa. Chuchu kaphat achaina hitan, kakipana jal a tuni a hi, amatah hung hih jongle, Pakai sohpa Soson jong, pon khat kasilpeh nom ahin, a insung mite ho ala thei khat in, anu hung le, ka u in hung lahpeh hen o. Chiang pi ro. Thilpi sem pi ro. Yon tong nang siung. Jesu son hung le, kidoh khom sah hen kati hin tu hin bebem le. Atopi hi hin hin dom ta hen no. Kipa thu kaseina a, kasei khel aum le nei ngaidam uvin lang, kasei lhing lou aum jongle alhing e tin nei lahpeh tauvo, kipah e, phat chan chu tante. Chanphai piu Pathen thangvah in hen. Abana pute ho, dang dang ho hung nom a jongle aban ma nung an o. Kei nu kha pen hung pang tang e. Chang khat chang nin sen ting ken. Tuni nikho a, tunu, hitabanga, pa lungdei bang hinkho, nu lungdei bang hinkho mana, mipi angsunga, pute ang maipah thei a, ama jal a dingdoh thei a ka um jeh uvin, ama jal a Pathen ka thangvah u ahi. Deh deh in, insung mi nu mi pa amani, Bebem hinkho kha anu le apa chunga kipa thu kasei uvin, Bebem nachena, nakeng neina Hamjang phan lang, chapa chanu nasah hen lang, Pathen in phatthei naboh hen ne. Nachena nalhunna insung mite toh, insung nom, vangam nai pen chu, nangho a hi jing hen ti kahin seidoh nom in, tamtah sei tapong tin keiman kaseina chu, hichan chu hin tin, Pathen phattheiboh nachan theina dingin, mitmu in hiche bel hi kapeh nom in nangman chu neisatpeh chun kipa um inte. Kipa um tah khat chu, amasapen in hitabang phat pha, phat mantam tah eipeh uva Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masa in, tuni, itunu, Bebem jal a ama in, keng neina dinga vailhahna ineina nikho toh kilhon a hi, jet le vei a hung kalsong sopi u le nao, api apu dol hihen lang, anu apa te dol hihen lang, anite gangte dol hijongle Pathen sohte ho hin, amun amun a haosa upa ahin, nangho jouse jong hiche lai kin na nei hung lhahpi cheh jiuvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin, nangho jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Tamtah sei talouvin kei jong, api khat hina in, kabol thei sun, tulai, kin jong kasopi kahepi in, min jong eihepi in ahivangin, idinmun hi boncha keuvin seilouvin, ihesoh keuvin, idei bangin imacha kisolha thei poi, hiche ho jouse hi, tuni jong, katunun jong neihet them dinga, mipi ang le Pathen angsunga kahin phondoh ahin, mipi hina a, tuni nakeng neina dinga, Pathen phattheiboh nachanna ding le napi in kahin kipapi na, nanu le napa lungdei banga, Pathen thulam banga, hitia, keng neina thei dinga, lhahtohna kinte ho inei nau, nachunga kahin kipapi na jal ahi, ken jong pon lhap khat cha hijongle, kakipana hi, na jal a pon ve hi kahin vepi ding hin tin, keima in seikhel um le kingaidam utin, kasei kha um le Pathen in phatthei bohpi uvin tin, Bebem a dinga jong Pathen in phatthei bohpi tahen, keima phat chun chu tante. Abana pute ho ani gong uvin nang tua, pon silpi nu hi kahaosapiu. Kimkhat dinga naonu hijongle kahaosapiu hin kimkhat dinga anu, apiu, unu ve ti chu kahin phondoh kit e tin diuva. Bana, lai jam, ma le, ban ban hun, hung kitol u hitin. Ite. Bebem dinga apite ho phat ahi e. Apite kichai le apute nan jom nalai ding ahi. Kipa umin, tua kei bana sese pute ho, pite ho hin, Gift ho hi reception langa ho kan kikoi u hitile kilom gam tan. Hijongle, tunin, Bebem, apu chapang cha hijongleng pu hi jalin thucheng khat kaga vailhah nomin. Kakipah lheh jengin ka ute hon ansei hong chu ngansi jeng thei ahin. Mi tamtah tulai in sum le pai ahilouleh, ama lunggel jeh in dan thenga kichen ding hi min adatmo jong aumin. Ahivangin katunu in hitabanga Pathen loupina dinga, lunggel ahin nei hi kagel le kakipah lheh jengin, chujongle aloi dingpa jong Pathen natong ahi ti thu kaja in ahile kakipana asang cheh in. Tuni in eiho hi ikikhopna tin cheng uva numei atam jin, numei tamtah in jong ijah jing jing diu ahin hijongle katunu dinga jong akitilkhouna thei ding thucheng khat kaga sei nomin. Genesis sunga, bung 2 sunga, Pathen in mipa changa aum khun, ama changa aum hi a, anop poi. Akithopi thei ding khat peng kate atin. Bible them hon asei uva ahile, hiche akithopi ding helper kitipa khu, ipi pao ham Ezer atiuvin. Tumasang khat chun nupi khat in, numei scholar khat in aseina a chun, hiche Ezer kiti thucheng khu Bible a Pathen in Israel te amaho le amaho gal ala lou ham ahilouleh, akitho theilou phat nau le, Pathen in ahin kithopi phat le khun, hiche kithopina thucheng chu amang ji ati. Hia chu tunia jong hi katunu dinga chu thucheng hi nakipoh ding kadei in, najipa chu Pathen natong, Pathen galsat ahin, ama akitho theilouna mun hoa chu nang kithopina, nang nasuhcham kimpi ding chu hung ngai ji ahi ti pa hi nahin geldoh jing kei ding hi, tunia napute hon kahin vailhah nom u ahi ti hi kaga seidoh ahin tin, hung vangpha in lang, damthei lang, Pathen in phatthei naboh hen ti chu kahin seinom e. Adam laiyam apite apute ho. Adang hi lou tan tin, phat aban ban a nei uva hi akiphat lam jong thu hin tin, hijongle apite aputen adang nahon seinau chu chan chu hin tin, kin chamcha houlimna nei kating. Kipa umin, mipi ho jong, Pathen phatthei boh jal in u le nao, chule tucha becha insung mi ho hi alang alanga Bebem dinga pute insung mi ho jong tamtah umin, chule amaho insung langa dinga jong tampi um e ti chu akimu in, soh jouse Pathen phatthei boh chan ahi ti amasa penpen a ga seidoh nom in tin, kakipah in. Bebem hi ajiuvin jong apin ahin sei tan. Keima insunga hi numei kapenpi hi thum ahin, pasal ni kahiuvin. Pasal ni lah chu kei hi atahpen kahin, chua pi teni hung ding masa teni chu thuseinu chu kei loinu ahin, abana nu chu ahi a le kanaopa loinu ahin. Hichu, thamkhat hetkhen thei diuva kaga seidoh. Hichu hin tin, chule, chula chun numei thum lah hi, ajinei jong, aum tauvin, dang dang a ho jong. Hijongle, apin seima banga chu, dan thenga jinei ti ho hi, um behseh lou ahin, Bebem hi, hilai insunga dinga jong, atahpen ahin, Pathen dan toh kitoh a, hoitah tah a, golvah, gollhah, hin bol thei dinga, Pathen in hinkho damna ho apehna chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Abana jong hiti chun, maicham ho hi, ana kisempi pen ahile, BA jong hi, damsel sa in, ahin chai tan, abana Bible School jong hi, mun ni a hung kai in, anukhah pen in Silchar langa jong, ahung kasim kit in, graduation lah nia jong, nahung ding e tin, nagamlhat jeh chun kache u tapon. Hijongle, Pathen in khamkham a, leiset lam chihna thepna chule Bible lama hi, hitabanga hi, thepna ho hi, sangtah hi, hijongle, hiche neina ho chunga hung kakipah in, hiche jouse hi ama a dinga, ama kho a, lhagao lama jong, Pathen phattheiboh achan ahile, chanu chapa ahin teng le, ahilna ding nei in, lekha lama dinga jong, achate ga hilna dingin, akham kham anei thei ti hi kamu na le. Soh jouse, mi jousen amu thei poi, hijongle Pathen henga, ama jong atao hatna ahin, anu le apa jong maicham sem hat hon jingin, hijongle kei koma jong ahung jiuvin, tichun maicham ho na ngaichat dungjui uva kibolpi ho jouse hi, hatlou tah taona hijongle Pathen in eisanpeh u ahi ti hi kamun, Pa Pathen kathangvah le jingin ahi. Hichu ahin, chule, ama hi mi hanse jong ahipon, mi ngoi ahin, mi lungneo ti ding ham, ahiloule mi lungning ti ding ham, anaote ho lah a jong hi ama hi, atahpen ahin, ama hi lunghan, lungset ti ho, pheng kakitom lang lang a, naote gahouse ti behseh hi aumpon. Hijeh chun, asin ho dinga jong hi, hoitah tah lungthim hetthem lou uva le, hung boi mama ding ahin na. Hijeh chun, soi aman jong, susun hung hen ahile aman jong hoitah in kadei ahi. Hichu mi hi ama hin dan na hi tamcha khat hi khenpi ngai chu na mi pasal jong hi na. Ahi kin katoh jin, neokhat gasei be lang. Kaloinu hi, ama hi mitthip mi ahin, ipi ham, hamlou ahin, kana sei jin. Ahung lhun in, mi hin aha kiphinna aum tengle kasei jin. Nang hi, nalungkhotna jong kahen, nathip jong kahen, mi lungthip mi nahina jong kahen ahivanga, hichu um jongle, hichu um jongle ti hi, achaina pen a hi lhagao hinkho kibong, tin hinkho kibong, pengthah cheh hinkho kibong ahijeh a kin nangma hi, tia hi, Pathen natohkhompi dinga kahin gel na ahi. Hijeh chun, ijat sei jongle chun kalunghan lou ding, vo kavoh lou ding nahi, nahin dan in Pathen in napeh in, kei a jong hi, hitobang ma a chu kei hin dan nahet lou uva le eini hi, ikikah a na hi chamna um thei lou ding ahi, kati nahi. Hijeh chun, numei jong hi, ikihel lai a chu hoitah tah ahin na, ama hi alungkhoh ahin, mi lungphing ahin, mi lungneng ahin ti hetthem ngai. Iji ding pa, apasal pa jong chu, kei jipa khu mi fel ahin, ahilou le lekha them ahin, mi lungneng ahin, ahilou uva le lhagao mi ahin, hichan gei mi ahi ti hi ihetthem a le na, ilunghan phat le kihetthem tua jeh chu, kingaidam thei, kingailu thei bon ahi. Adang atamjo hi, mi houthei ahi, mi ching ahi, lekha them ahi, ahilou le, hichan gei hi bol thei ahi tia, kicheng ho hi, lhagao hinkho dalha u ahi ti kasei doh nom in ahi na. Hijeh hin lhagao hinkho toh kitoh, Pathen thu toh kitoh ahi jeh uva, Bible chan simpeh toh kitoh chu im teng le chun, kina behseh le, kina jongle, nalou hih in ahi ti hi kasei doh nom kit in ahi. Ahinla, susun hung hi jongle, anute apate, houbung lamkai ho jousen jong ahetna jeh chun, aman tilkhou diu tante ti chu kasei doh nom in tin. Jong kipah in, ama hi, agol ngai tampi jong um nante, ahivangin, kei jong eidong jin, he pu, itobang mi toh kichenna pha ham ti ho hi, ahi, itobang mi ti chu eiho Pathen in ngaitao ding ahi. Hinkho a Pathen natohpi ding chu hoitah tah nang natao ding ahi. Kei jong kataopi ding nahi ti ahi. Hi ama hi, midang ho hin, apu koma hi aji ding gasei ja, jachat jong tampi um ji thou na, atamjo hi. Ahivanga chu ama hin a-im pon, hitobang tah chun, lunglheng tah in asei jin, ken jong, Pathen henga itao diu ahi. Hijeh chun nang jong, mi ham be bu nahipon, lhagao mi, mi kitah ho a dinga hi itao tengle Pathen in eipeh ding ahi ti hi kasei doh nom jin na. Hijeh chun ama jong, ahi na, he pu, taona in hakop ding ahi, in hakop ding ahi ti chu asei jin. Tuchung jong chun, anukhah penpen a chu, amahon jong, ani khat u le, kame hetdoh ji pon ahivangin, nahin dan hon hi, nani hi akingaito na kilhon bou ve, Bebem kati le. Na chu he pu ati lang si chu nin. Ahile chu a chu, chuvang hi, ahile chun ti, hoitah tah in ken jong taona kalhun in, aman jong hoitah tah in asei jin na. Hichun tuin hin, susu jong pha mama jingin, ama jong tutu dinmun a chu, setphetna chu kihei hih jongle, mihing ahin dan a jong chu, pheng, phakhat ni kihei ji ahi, ti chu ahin, ama jong lhagao mi ahin, hichun kitoh tah in Pathen lenggam na hin tohon nante ti hi, kipana pen ahin, chule, ama um hih jongle, tuna gollhah bol ho hi, atamjo hi a witness ahin, hichun lhagao hinkho a jong min in bet ji pen ahin, ikina akiboi a, Pathen thu a kiboi tengle, hiteni gollhah bol ho na iti ti ho hi sangtah um thei jin. Alangkhat na kipapi um hin, alangkhat na kichat um tah hin ahi na. Gollhah bol ho hi, hichu ahi. Hijeh chun ken jong kakichat pen jong chu ahi thouvin, hijongle Pathen henga taona kinei jin, kei jong kapa neo te ho kom hon a, keima in nang le gasei leng, kagol lhen lai in, tamtah kin jong kasei khel um in, ahivangin chu jouse khu ahung chuh teng le, ei, kin jong hiche kana sei khel e kati in, kapa neo te ho khat chu, aloinu toh kinah nai le, kei jong kagol lhan lai hin. Iba tha na kinah ham. Na kingai la ham chu geldoh nang tang. Pam tua sunga thinga na kisei na nu hol katin. Kahouset nai le. Hiche chu tuhin keima le keima kakiman in na. Kalunghan jong le. Jinu ga bol in ti le. Kin kagol lhan lai a. Ani kiseidoh ta kin kabol kei a jou kei da ta kakitin na. Hiche jouse bona kin. Kakimelchih khe jeh a hi, kanu jong hi ol e kati nu in hi. Hiche jouse kibol na le, koi gu koi chang na aro dom na. Ahivanga chu imasanga hi kiseidoh sang na a chu, chu kathang an apong nei le, kaseidoh lou sang pha kasa in na. Ja hi kakichan kel hon hi kum 40 lang hung nai lam chu ahi tu tan tuni chan kihin kaji jong boring kago pon ahat mona lin lal na ma la kamchang vang kakina thu hon in kisit tun jal chun na, ahivangin i khut tah a kapet na i ji khat Moltuma kave dam, kongphu a gabol dam kiti ho vang chu kalunga um behseh pon. Pathen in phasah le Pathen lenggam ngana hi hoitah tah a Pakai koma kipa thu seina ding tia hi kakingaito a, atahna toh thua kachepi khat chu hiti chu kaga seidoh ahin. Keima umchan a kasei ahipon, tua hi maban hinkho khat nei a chu na, tuna hi Susun jong hon nang, Bebe jong hon nang le, Bebe jong hon nang ahitan, Susun hon nang le, themkhat jong gaseidoh nom e. Jongle hiche ho chu aseina ding phat jong chu hi jongle, tampi hung um nante, aman jong asei, He pa, ikinchai phat nu le, ikhiuna ding taokhomna ding tamtah um nante tin, tamtah kakikoi thou nai a na. Chuchu hin tin kipah mama jingin, tunia hi, Pathen in ijakai jouse phatthei boh in tin, mabana hi, jing thani a kipatna ama jong insung dalha khat chu hung dei tah jeh a chu, hiche jouse hi, a insung dalha jongle, khulanga khu missionary natong mama hung hi ding ahitai. Hijeh hin, houbung sunga jong, chule gam sunga jong, pastor khat dinmun ho chu aman jong ahin tho ding, ahin bot ding ahitai jeh a chu, hiche jouse hi vetji tah um ding ahi ti chu gaseidoh na chan chu hin tin, Pathen in katunu hi phatthei boh in tin, cha le nao va vangbohna pe hen lang, chule insung miten jong ngailutna lhingsel in ahinkho in hitichun kileikhompi uvin tin, chujongle Pathen a kona vangbohna channa cha le nao ho Pathen in ahin peh teng le, nikho khat le, chua hi pute in a, langa apute mu hilouva, langa apu Sonte ti dam, apu Masate ti dam langa hi, amaho jong hung phat le, hiche chu achom in jong Pathen in taona kinei in tin ti chu kahin hetsah in tin, tuni in Bebem hi Pathen in inchen louchen le cha le nao le ijakai jouse a phatthei Pathen in eibohpi tante chu achaina pen a kasei in tin, kahin seina a seikhel seiva ma jong ngaidam u tin kahin seina chan chu tante, kipah e. Tua hi ka u hin anute ho phat kahin pe ta ka nga nga le ahin chai dih chet tan. Sot lou hel dinga, nute ho, helam hi ka naonu hin, lom neocha khat kabol uvin, anute ho hin. Pon ve khat jong vepi nom uvin, keiman jong chanu hin ahin pon khat ka opi nom in, chate hi nu le pa umlou le, cha umlou ahi. Hiche jeh chun amasapen in, Helam le Hethang amani jal a hi, chanu chapa hijat mai jeh chun amani hin gom masang ting. Hung ding hun. Tulai pon hi ngai he ong, kiti ngel he. Kipah e. Abanin Hebem hung dingin lang. Tulai tah hi. Anute ho adang um jongle phat hin kilah paipai vo. Tua hi abana Thingboi hungin lang a u. Anu te hon numei saikhup khat kan bolpeh uvin. Hiche chu Lhingboi le anu Hesi in hin vepeh uvin keiho phat. Hichan chu hung hi deh tai. Tua ponsil hi dil kan opi chu le a u la lamin. Pathen henga tao teng le akikhuh ding dan opi hin. Achaina kan seinom chu ipi ham tile. Tua ka u hin thuseipa ka u chu toh, ka u apu toh. Kei ka pu hi ucha ahin, ka pu te ni, ni ahin, kei hi alenpa atute kahin, ama ka u hi neopa ahin. Lam le ka u te ho. Chuchu keiho insung thu hin chomcha kan seina chan chu tante kipah e. Kipa umin, tuni Bebem, Pathen vangboh achan theina dingin, anu Lam le anu Lhing keimani jong pon khat khat kan silpeh nom hon e. Kamdou Veng, Haosapi. Ka kipah in tuni hitibang hun hoi hun pha. Pathen lungsetna kitanga, tunin innei, insung mite le Pathen hepina kitanga, hitibang in khosung tuisung a nungah Bemnu in hi, akeng neina dinga program sem thei a um a mi jate puikhom a um jeh in, amasapen in Pathen tung le amau insung mite tunga kipa thu kagen ahi. Tunin khosung mite tamseh jongle, Haosapu hi ahat lou jeh in ahung thei seh ama um hen lang, Haosapun thu gen hen lang hile ka u da hijongle ama hi ahat lou jeh in, adam theina lam avat ta jeh in ahung thei seh a. Tunin gen sem lou leng jong ka kipa thu neo khat, thilpeh man kigen le ka u da, ka kipapi a tunin hitibang hi hun man tamtah hung bolsah hi, tunin inneinu, inneipa le achanu tuni in, nungah Bemnu hi, a insung u hi ka et le hi amaute hi, Kamdou Veng ahung tenu a pat in hi. Hattuam lam hi in bang bang thil hoi lam ahi. Afel un, akitup un, aki-etkol dan u ka et le etton ta mama in kamu in. Hitibang program te jang thei ding monga Pathen in hi lemgot ahi chi hi tunin kamu thei jeh in, amau tunga le Pathen tunga kipa thu kigen son son ahi. Ka kipah e tuni in, amau tunin thilpeh lenpipi bang kipe le kut ahoi a, khosung ahi, khanglai te itibang a um cheng in, insung mi get lou in hi, u le nao get lou in, khosung mite jong hi, apa toi un, atoi moi un, atoi sang un, Pathen akhel ahi, mite, eimi, eite jong toi sang ahi ti kamu in, tuni in thupi kasa mama in, ka kipanau etsahna in tunin, authority te ti jong um ton lou in khosung tuisung tangin keima in kahin pe khu kabon uva kahin pe in, inneiten hin sansah hen lang. Tunin anu neng in kongpi khat kahung toi uva. Hi khu etsahna a mi mo kiha cheng in hi, keng neina akibol cheng numei te ahi cheng in hi, kongpi akitoi cheng in hi, Pathen goljalna asunga hi, Pathen in cha le nao ape a, hucha hi tingtah a kisil a, nomtah a um theina ding uva. Tunia kahin pe ahi ti hi, kahin pon hi ane. Kipanan tun ama hin sansah ta hen le, kipa nge. Amasapen in lolhinna eipetu, nikho pha eipeu Pa Pathen thangvahna kape masapen e. Tuni hi kipa nikho hin, adingdoh jousen kipa thu aseiyin. Hiche kipana hi lolhinna Bebem chunga aum jeh a hi kipa u ahi. Hijongle amasa penpen in ken kaseidoh nom khat chu hile, movie akivet tengle behind the scene kiti khat um jin. Lolhinna, Bebem chunga lolhinna hi koi jeh a lolhing ham ti hi kavetna hile, adang hilouvin, khatna, anu le apa lhagao mit jeh le tomngai jeh ti hi mipi lah a kaphongdoh in, amani chunga pachatna sangpen kahin pe masapen in e. Tuni hi akikhom khom ho, Pakai lhacha tamtah jong umin, tengle social leader jong tampi um diu ahin, hichun mipi hung kikhom ho jouse, avel vel in, insung mite seh hilouvin, Fellowship of New Life Baptist Churches kiloikhomna minin jana kahin pen e. Chuchu khat hintin, themcha khat gasei ta dinge. Chulai New Life Baptist Church, Gilgal New Life Baptist Church Kamdou Veng kiti hi 2014 a kipan ahi. Kahet khel lou le. 2014 a kitungdoh pan ahin. 2013 kum sung hi kei hin houin kana sah ahi. Midang jong koima cheng naipon. 11 kum a hi in kasah, in neo khat kasah a. 12 a kalut a. 13 kum a hi houin hi kana sah ahi. Kum khat lhingset hi kithopi bel a hi kana sah ahi. Chu kana sah lai uva, eina hapanpi pen chu chanu Bebem hi ahi. Ama hi toh kana kitho ji lhon ahi. Kipa um lheh jengin, chulai kipatsah in, ama hi thumang ahin, seingai ahin, Pathen hou ngaisahna alut in, anu apa akipasah jengin, hiche ho jouse hi, tunia hi dan khatna a, aga phondoh ahi jeh hin, achunga kipa thu kahin sei kit ahi. Chuchu hintin, Fellowship of New Life Baptist Church kiloikhomna sunga, khangdongte ho, houdan thenga ajinei diu hi nasatah in tilkhouna kipen, ahivangin, hitobang lolhinna nei teng uleh, kipa thilpeh ti ding ham ho hi, lom tahtah, thupi tahtah chu kipe jou pon, jongle kiloikhomna khat ahi jeh hin, kum khat na hi mi nga mi gup, mi 10 lhing dehdeh ho bang um ji ahi. Hichun tamtah hi kibol jou pon, hijongle khangdong ho chunga tilkhouna le kipa vetsahna ding hin, Fellowship in hitobang lolhinna nei chate ho chunga envelope khat akipe jin. Hiche hi tunia chanu lolhinna Bebem chunga jong keiman hin peng kating. Asum hi tamtah chu hepon. Jongle kipapina jal a hung kipe ding ahin, hiche hi Pakai minin Bebem hung dingdoh intin, insung miten nabon uvin dingdoh uvin lang jin sanpeh uvo. Keima insunga dingin thil khat toh kaga pe nom in. Chujong hi pedoh paipai nge. Ahile, hichan chu chomcha phat kahin manna fellowship thalheng kadin tante, kakipah e. BC DM Veng, Gonsan lam le chan kipah mente. Masan, avelin Pathen thangvahna ipeuvin. Fellowship of New Life Baptist Youth Department mina hung ding ding kahin. Boina jeh hin, gal le tol jeh hin, lamkai ho jong kakisuto thei pouvin, amun muna hin kakikhel thang deh jeng uvin. Chuin kivaipoh dan jong themkhat boi jep tan hijongle, hitabanga loi le pai a kanei u, chule executive member a jong kanei u, nungah Bebem in. Hitabang kipana nikho anei thei jeh a chu, keihon jong kipapina chu thilpeh kahin peh diu ahin. Kageldoh khat aumin, 2019, 20, 2021 langa chun official video khat kana bol uvin. Hichea chun short story type in jong kana sem uvin. Chua chun dialogue khat kana jih u chu ipi ham itile, ache tei ding nahi tam ti. Che tei ding nahi tam ti hin. Hichea chun Aman kei koma eina doh hin tua hi ken ama kadoh ding ahi ta. Tua hi ama che tei ding tan ken kana donbut chu. Henge, ache tei, ache lou thei kahi tapoi, kana ti hin. Tua hi aman ache lou thei kahi tapoi, tia hin donbut dan ahi ta. Kipa um lheh jengin, hiti chun, khanglai te hon jong, hitabanga member lah a, dan thenga, king neina, ahilou ahile, ji neina, anei tenga ahile, keihon jong kakipapi nau vetsahna chu, thil kana peh jiu ahin, kana peh jiu chu bel ahin. Ahinla, tulanga hin vetna ahile, thil keu sangin, envelope lang joh ahi, min angaisang jo kit tan. Hijeh chu, akin nei tia ding jong kijan ahin. Hijeh chu keiho jong hin kan donkhom lele uva, kan peh diu ahi. Tun nungah Bebe hung dingdoh intin, hiche thilpeh hi envelope hi hung kisan le phante. Women Department in hin kilah masat le kipa um inte, BBC masang chan in. Ka kipah e, conductor pu in, ei vel a in kou thei jeh in. Tuni nikho hi, chi, tuni a kin neite, anu hi ulam hi ding deh hi ni jongle. Ama insung tah ahi jeh a chu, kei kahung din ahi in. Kei jong thusei kathem pon, hijongle. Ka kipah mama jeng e, hitabang fellowship sunga, chanu Bebem in, hitabanga kiang neina, nu le pa lunglhaina le, ting le Pathen lunglhaina le, mipi jouse kipana, an bol thei jal in, ama chunga kipa thu, avel in kahin sei e. Keiho fellowship nu ten jong hitabang kin le dong ahilou le kiang neina um teng le hin kipa thilpeh hi kana peh jing u ahi jeh a chu, tunia hi ka loinu in jong bel khat chu hin choi hen lang. Ka kipana khat, tuni in ka loinu ulam hi ka vetna le, ka gel sangin alung alen in. Keini hi muntina kana lhai khom jiu hon ahi in. Mangneo thusei khat, Youth Chairman pa thusei khat geldoh in tuni chun. Henu nangni hi, muntina nache hon in, mi kilhahna jouse nakap kap ji hon in, nangni kilhah, nangni cha insung hung kilhah, i nati hon mong mong dam ei ti hon in, agu in video nabol ji hon in, agu in lim nakap ji hon. Tuni vang ama jong lunglen tah in apang in, kei vang, kei jong kalung alen e ti hi. Bebem avangphatna ding le na. Mittui a kilhah sanga, kipah tah a mai lhaisel a kilhah ding kei jong kadei jeh a chu, ka ulam in jong, koiham leiset chunga kikhenna, thinan eikhen ahilou vanga, thil khat khang khat hung kikhel ding teng le chun, mihem in kithoh jou lou ahi na. Hijongle, choi Pathen thilgon ahi tia hi, ivangphatna le Pathen malsomna ichan ahi tia hi, insung mite avel a kahin sei hen tin, mabana jong amang lunglen tah panna la jing ding, ka ulam jong kahin temin, tin le Bebem in jong akiang neina a fellowship dalhah ding ahin, houbung insung dalhah ding ahi jeh chun. Chate ho hi, kingailu soh kei hin, koi cha um poi. Fellowship sunga chate jouse hi akipuna thei. Hinla tuni ama jong Pathen loupina pan alah ho kagel a kakipah val jeh a chu, kalou ding kati jongle katahsa an thoh jou lou jeh a kamittui hung pon thei, nei ngaidam in lang, keima phat chan chu tante, kakipah e. BBC DM Veng hung hintin, aban le houbung level a fellowship, houbung phat mang nom chan an man ding ahi. Le, kipa umin, inchung lou beh a phat kan man hi kadeilou tah khat kabol ahi. Koiman kin houbung program a kabol teng le, program bouseh tol ding kadei pen hin jongle, kakiphat lamin jachat um kasa in, nei ngaidam uvin lang. Tuni kilhai ding nu, nao Bebem Kipgen. Date 6 and 7 chun achesa nikho chun DM Veng toh amaho houbung toh, Salem Phai toh youth seminar kana bol khom uvin. Ama jong card toh hung kon tha in. Hichu card kei jong in pe, houbung in pe le. Hichu hiti keiho toh meeting kanei khom uva ahile, che ding pha kasa uvin. Kholanga jong bol thei na hijongle, Kiloikhom khalou ahi jeh a chu. Kidingdoh hen lang le hung lou ham, i khut tah kipia tin te gel te ta chu ka kidingdoh bou ve. Thil dang ngai he. Ngai phe tabang ka he. Kipa um e. Phatecha Pathen tahsan toh hi toh kilhon a. Nu le pa lunglheina, a sempa lunglheina a, insung khat semdoh dinga, sem dinga vaikun a, program loupi tah ahin bolna a, keiho DM veng a um, tahsan chate kiloikhomna uva jong, taona kageldoh diu le, chule nikho a, hung lha dinga, tepna ahin nei jeh in jong, kakipah uvin, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Thilpeh jong lentah ahipon jongle ngailut vetsahna in, envelope khat pe veng katin, kong le bel chot in tile, kol ho vang phatsah ahi. Hijeh chun, ken Christmas a New Year lai, kong cho hiuvin, bel cho hiuvin, kol ho vang phatsah ahi. Hijeh chun sum kipeu te kati ji ahi. Christmas teng le eiho sanga kol ho kipah jo ji. Mo kilou kol ho kipah jo in cheng ji ahi. Bolpou te kati ahi. Tunin themcha jongle Pakai min kipana in chin peng katin, damsel in le vangphan lang kakipah e, Pathen soh khat toh ding kichen ding, kicheng dinga lunggel ngaito nei hi. Mi lunglen nahi in Pathen tahsan nahi in. Pathen najumso ponte. Kasei nom chu, chaina a, naja bol dinga kadei, nadam sunga three. Khatna, na Pakai na Pathen jabol jing in lang. Anina a, nanu napa, nalhunna, nanu napa kikhel ahitai. Nalhunna nanu napa jabol jing in lang. Athum channa a, Bible in seima bangin kichenna hi jabol in. Chutile Pathen phattheibohna chan ding ahi. Chule, cha nei tengle, najipa nasa mo khop in, nachate boipi hih in. Priority nei nei pupi in. Kalunglheina pen kaji chunga, kei hetlou imacha bol lou ahi. Hichu thilpha, hijongle, ji hetlouna kitong kiti hi, thilse soh thei ahi. Nabol jouse, naji hetlou in, pon hih in, naji hetlou in, imacha thilpha bol hih in. Ji toh bolkhom le chun, nalosap jongle, napohgih jangkhai ding, nakipa jongle, nakipana sang ding ahi. Hichu nahinkho lum kei in, Pathen napeh naji, jabol jing in lang, ama thulou in, imacha bol hih in, ti chu. Pathen thu toh jong kitoh ahin, kahin vailhahna ahin tin, Pathen phattheina boh hen. Kipa um kasa in. Tuni hin, Moreh a kona, NLBC, Moreh Tonzang a kona, kipa thilpeh kanei nom uvin. Hijeh chun, kei kahung dingdoh ahin. Lamkai ho, khat le ni ahung thei talou jeh chun, kei lamkai a chomkhat kakhol jin le, kei in ngansi uva, kei hin bol ding jouse kahin bol ding tan. Tuin, Vahsi le Chochong chong hon hen lang, thil ho peh diu a chun chei khom hen le. Kipa um inte. Hiche hi tua kahin peh ding hi. Moreh NLBC Tonzang hon. Hiche hi Bebem a dinga kipa thilpeh a ahin got u ahin, hiche hi kahin peh diu ahin tin. Abana hiche hi Men Society te Moreh NLBC ho ahin, hiche Moreh upa te Men Society ten Bebem a dinga ahin got u ahin, abana hiche le nupi te nangmanin kipeh in lang na. Moreh NLBC te nute ahin, hiche nute amani jong hi, hoilang la kahin kisuhton uva, kahin kimuto phat uva, amani khut a kahin gol ngap ahin. Hichun tun hung doh in lang, langa hin pehna nei u te. Men Society te ana. Hi houbung ana. Hi nute a. Masapen in, nikho hoi nikho pha eipeu Pa Pathen thangvahna pe masapen u hite. Tuni Bebem la Seithang ahin, hoilam ahin, insunga dinga kin loupi tah program kigong ho kitup keicha chelhah thei hi Pathen phatna ahi ti hi mu jeh uvin Pathen chu thangvahna kahin pe e. Gilgal hi kipa um lheh jengin, FNLBC Churachandpur area dinga hi town sunga kanei sun u ahitan. Keiho hi town pang jep ma hi, Salem phai. Teni, Churachandpur a hi New Life hi thum kahiuvin, khat hi galin eisuhmangpeh tauvin. Tua hi ni seh seh kadin ahitan, jongle tunin hilai Gilgal a Pathen vangbohna jalin kin gollhah hi ani channa hung hitan, kipa um lheh jengin, Pathen in Gilgal jong phatthei boh jeng hen lang, tahle, tuni a hitobang kin boldoh ding, ahiloule tongdoh dinga hin hung sinsah Hoilam le Seithang jong Pathen in phatthei boh hen ti hi Salem phai houbung mihon jong pachatna le seiphatna jal a chu kahung dindoh ahin tin, kakipah uve. Salem phai houbung miho jouse jong kakipah uve ti chu vetsahna kahung dindoh ahi tin, ken thilpeh ajeh seipa banga chu kolho peh sanga hi lai peh ding kati hi, kan gel ahin na. Envelope jeh jong kan kichoh man ta hi. Chu envelope jao la kan peh ding ahitan. Kei kahung din jou jongle, khanglai, Salem phai khanglai ho jong phat ahin man nom in, amahon phat ahin lah pai ding Pakai minin kan ti me. Hiche hi Bebe min, ahin lahpeh le kipa min te. Amen. Amen. Pathen lungsetna chang uvin. Ichanna gamsung gal le tol eilon jing lai ho jongle, tuni kho tobang kin thupi tah, kin loupi tah, tobang chan vangpha ichansah uva, masapen pen Pa Pathen thangvah uve. Kahung ne ve leu chun, ithemkhat ani gel diu, katha lhahsam ta, tuni jong hi jingkal an ne louva, gel khoh jal kahung kalson, kei jong kadam thei tapon, hijeh jongle, ijeh a ka pastor pa sei vang chu khanglai te tile, abang khat ve leu chu iti u pokhi khu ma khanglai te phat an lonna ti mai thei uvin na. Hetkhel lou diuva chu, akham kham a tu chan a hi khanglai te chairman kapoh hin na. Hijeh chun, amaho thakhel a chu kahung din bou ve. Ani len kipa um kasan tuni kho hi. Adeh insung mite, tale u le nao, tale houbung mite, tobang kin loupi tah ahin gon uva, mi hijat kisukhom thei ja, Pathen loupina te iphondoh jal uvin, inneite chung hen lang, houbung, amun houbung te jal in Pathen thangvah uve. Adeh in channau gamsung ivet teng le, vannoi thunoh lanoh bou tam, le phat ni nunung lang ahi tah lhon in, vannoi jong khangtou jingin, hiche kah lah hin setna jong khangtou jingin. Hichun hiche kah lah a, hitobang Bebe min inaonu vin, hitobang Pathen loupina ahin suhlah a, adeh a Pathen thutep ho guilhunsah thei a um hi, ama jal in Pathen thangvah uve. Mi tampin tobang chan vangpha chang nom a chang thei lou, mi tampi um jing lai a, insung mite ho ahiuvin, tale ama kihambolna le Pathen aginna jal a, hitobang chan loupi ahin channa chunga hin, adeh a khanglai te, achonpiu nungah gol hon jong, tuni kho hin thilpeh chu lentah kape nom uve jongle, ei kham kham a, kajo kham kham a chu keihon jong, asum le pai vang chu kan pe jou pouvin, athil lo aneo chekhet jongle kan pe go hin ka, achaina pen a kasei nom chu, ama jong Pathen in phatthei boh intin, akeng neina Pathen in lamjang boh hen lang, tale Christian insung lungmonpi tah hin semdoh dingin Pathen in malsom tahen. Ti chu keima mimal hina le nungah gollhang chanpi hon ahin tep nomna, kahin tep nomnau chu hi tun, katupa secretary pa Sahlon in, mang katupa mama kit ne. Thil chun choi intin, thil vang chu lenpoi na neocha jongle, kipana jal a, ahilou le ngailut vetsahna jal a, kahin gon u ahi. Kipah tah in aman jong hung sanpeh le, katem nom e. Chu thilpeh kan peh jou le ka phat chu chan chung ding te. Houbung level a adang um nalai am? Pa amin, tuni hi Pathen lungsetna ichang uvin, adehset in, Gilgal houbung hi neocha ahivangin Pathen in lungset uvin. Ningkum in jong Pathen in gollhah bol ding khat eipe uvin kana bol uvin. Tukum a hi hilai houbung kon mong mong khat nungah Bebem ama hi gollhah bolpeh thei a ka um jong hi Pathen kathangvah in ahi. 2014 kum a hi hilai houin kitungdoh pan ahin. Hiche kah sunga hin in lhomcha kahiuvin, houbung chu kham kham a kahung kivaipoh u ahin. In thamcha hivanga chu. Ahinla, nungah gollhang ho khangdong hiti Pathen houdan thenga ji nei ding ti pa hin akikhohsah in, hiche dungjui chun mi houbung mi kan um lou vang uva chu, nungah gollhang ji nei aum ahile, aji nei masapen pen hi houbung neocha kijongle dangka 5000 kibolpeh ding ahi kana tiu ahin. Hiche pa chu kum ijat ham khat ahung che tan, Pathen lungset in, tuni in Gilgal houbung a dinga hi aji nei dan thinga pot masapen le aji nei masapen hi tuni nungah Bebem hi ahin nalai jin ahi. Hijeh chun hitabang changei dinmun phajou dinga lunggel ahin neina, hinkho ahin manna a, ama chunga kipa thu kaseiyin, aban le adehset in, anu le apa, Bebem dinga nu le pa ahin, amani jong hi houbung a panin, nathei thei a pang ngailu pen le, abang le houbung hi keiho a nahisah ham ti mi ahi lhonin, houbung ngailu tah ahi lhon jal in, tunin, Pathen in amani jong atoh thamanna phatthei aboh in, chate lah a nungah Bebem atah penpen ahin, ama jong dan thenga pot thei dingin aum tan. Aban bana anaote ho jong hiti jong hum nalai intin, hiche hi nu le pa Pathen het jeh le nu le pa Pathen natoh ga jeh jong hinte ti katahsan in, houbung in jong amani chunga kipa thu kahin sei ahi. Tuni nungah Bebem hi jing le thai le, akhoh le pastor pi hung kiti mai thei ding hitan. Lunghel vang chu um mama e. Tunia hi nungah Bebem, nungah Bebem ti hin. Jing le thai le khun pastor pi hung kai ding hitan. Ipi le. Pathen phattheibohna khat jong ahin. Pathen in hin umpi jing intin. Akeng neina a, houbung in kibol thei sun, ana kisei sun, hiche chu dangka 5000 ti hi, ama ahin, aban le a family hin kithopina ipeh diu ahi ti pa hi, ana kisei lhah dungjuia chu, hiche kahin peh ding ahin. Keiho, pastor pa chu um henlang le, houlim chu ama bol ding ahin, ahinla ama hi tahsa dammona nei jeh a chu, keima secretary kahi vanga chu kahin kop jing ahin, ipi hile, ana kihethem utin, tun hiche thilpeh hi hin pedoh in katin, abonuvin hung ding u henlang, hiche hin sang u le, kipa inte. Conduct jong kahin, keima houbunga department dangdang ho, nute hin, pate hin, khanglaite nang bolchai tauvin, amahon phat phat, tuin hin mang u le kipa inte. Takei le, hilai houbung neocha pate, men department, thalheng a kahung dingdoh ahin, kipa umin, nungah Bebem in hitabang keng nei thei dia umna hi keiho jong paten kakipapi uvin, kipana jal in, ama thilin tah kagonpeh jou pouvin, Bebem jong nahe in, pate chu society neocha ahin. Insung houbung sunga hi pate kiti hi alubu kihin ahinla, department chu umlou le hithei poi tia hi kiform hinla, pate chu sop jong lhinglou eiboh un ahi, lhomcha ahin. Hijongle, ahi khamkham a pate hon, nang nakeng nei na ding hin, navangphatna ding, nachena a, nalhunna a, naji toh, nateh ho toh, nuten bu bel ding napeh u tan kon, me bel ding khat kahin peh ding nahiuve. Hichu, achea chu bu nahon thei jong, bu nahon nom nahon thei, asunga chu sa me nga me tui toh nakihon na thei ahi nahi. Kahin sei nom nahet dia kahin sei kit chu le, hichea chun lekha chang kijih chun nave le chun aki-im khat aum in ahi. Ka-im u khat aum in ahi. Kasei, kajih doh lou khat aum ahi. Hiche chu kahe jou ahipon, kajih lou momo ahin ahi. Mihon ahet sang chun, nangin nahetna, keihon kahetna, ikihet tou chu, Pathen ahet chu athupi jon. Mihem hon het sang chu Pathen le nang eiho kikah ikihet tou chu thupi jo ahitai. Hiche lekha chang neocha chu kahin jih u bel chunga chun. Hiche chu kakipapi jal a hiche thilpeh chu kahin nei got u ahin, secretary pan hiche chu bel chu hin joi hen lang neocha jongle nungah Bebem peu tin, eiho program chu kaphat lah u chu, hiche thil kahin peh u le keiho phat cha chu ding tan ahi. Houlimna ijat ham khat hung kichai tan. Fellowship level a jong umlou, tile kilomin. Gal le tol lai hijeh in ahung lou, ape jou lou kitam intin, hijongle tuni kin neinu, kin neipinu, nungah Bebem in hethem ding himai intin. Program abana hi nulam ho phat hung hiding ahin, houlimna hi ahung sot thim tan, vahchoi la khat na ngai utin. Hiche vahchoi la hung kichai chai le, nulam ho hi group ni, group ijat um ham vang kihepon. Nulam ho sese in phat nan man diu, nulam ho phat hung kichai teng le, ICF, Pi Ning ho loi le YPC a, a classmate hon jong phat in thum in, aban bana hicho hi hung che kit ding ahin, tun vahchoi la Golang Seiminthang a konin khat ana ngai utin. Aman la ahin sah chai chai le, nulam hon phat nan man diu, phat hi mang them ding le kitup tah tah hin mang dingin, abana ho sese hi kahin teme. Hello, hello. Pathen sung kona kina lei hi aumlou teng chule, tonsot hinna khovah ani so teng le, akhop teng alungtoh te luipi pang gal langkhat lama, chu amin kikouna sunga ka um ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga ka um ding. Tuni jingkah vahhoi a Christian mithi athosoh a, athokit loupi achan ni diu chule, alhenchomte kikhop ni le a innu vanchung gama, chu amin kikouna sunga ka um ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga ka um ding. Pathen natong ning kate ni so apat ni lhung geiyin, ami ngailut kidang chu seichoi lenge. Chule inatoh ijo ahin nikho bulhin tengle, chu amin kikouna sunga ka um ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga ka um ding. Chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga, chu amin kikouna sunga ka um ding. Pathen phattheiboh pe kit tauhen. Mite langa mi upa, insung mi upa, houlimna nei um nom umin, ama hi kino thim le kilom in. Ama hin phat ahin thum masa in, ama hi ana pe masa leu hen. Nulam ho masang chet in. Aman phat ahin lah jou jou le, nulam ho phat mang pai pai dingin kahin teme. Hitabang phat pha, phat hoi eipeu Pathen chu thangvah in um hen lang. Keiho insung hi miching mithem te kahi pouvin. mihao jong kahi pouvin. Hijongle tuni program hi kavet le mipi hon neilungset nau hi kamu in. Hijeh hin, ani na in, naboncha kei chunga kipa thu kahin sei. Tuni hin, kasei nom chu, Bebem hi koi ham ti hi nahet lou ding u ahi jeh in, themkhat in sei inge katin. Keiho hi, Kukite eiho hi. Abom, abom in i um uvin. Hiche abom, abom a um lah a chu, Khuripoh te kiti chu keiho kahi uve. Hichun, ahung konte in nahet lou dia phamo kasah jeh a kahin sei ahi. Apu min hi Kun Kholet ahi. Kun Kholet ahin, Kun Kholet in chapa ni anei in, Injouva welcome speech sei, Seimang chu alen jo ahin, Thathang hi aneo jo ahi. Kei hi kahi le, neo jo kahi. Ahinla, tahsa langa chu, ama sanga upa jo kahi ahi, mi upa eiti in, he u ti jeh a. Hichu ka insung a che dan ahin. Ka insung uva hin, hitabanga Bible jil hi aum behseh pon. Tuni hin ka upau, Khuripoh haosapa Mangkholal chu ahung poi. Amel kamu lou jeh in khoh kasa in. Ama hi a upa pen ahin, abana che Seimang te hi ahin. Kei hi ahile, Lunkhutin Seia chu kahung kikhai lhah uva. Kei hi Lunkhutin Seiminlou kahin, Seimang hi Jang Seiminlou ahin, chutah le Seithang jong hi Jang Seiminlou ahi. Hiche ho hi themkhat kasei nom ahin. Chelam pang chu hichan chu hitan tin. Kachanu Bebem, Tinneinem in Bible ajil in, MRA ahin alo boi. MRA ahin sai. MRA jo. Ken kana kiletsahpi lheh jengin, kachate numei ama banga Bible jil umlou jeh in, kakiletsahpi mama in. Tunia hi Kipgen a kona Haokip a lut ding ahitah jeh hin, ka it lheh jenge. Hijongle Pathen phatsah a thilgon um ahi jeh in, Pathen in hitabang phat loupi tah eipeh jeh un Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuhin tuni nikho a hi kalunggel in kon jong hung peh diu hinam tia hi kana gel ahi. Mi hijat pi in lunglut tah a Nehung op jeh uvin, nasung uva kipa thu kasei in. Kei hi hospitalize tabanga um kahitan. Kaloinu jong hospital a um e. Hijeh hin tu chunga kin nei uva hin imacha kithopina kanei poi. Hijongle kanaote nin Lalam le Thathang in abol hon in, hiche program hi ahin gotdoh hon ahin, amani chunga kipa thu kasei in, ahung kikhom mipi chunga kipa thu kasei. Ipi hile, mihem in ipi kigel jongle, Pathen in phatthei boh lou ahile, guilhung thei lou ahin. Hiche Pathen panpina jal a, hitobang phat pha imu u ahin. Tua hi jing hung hile, kachanu hi Moreh langa che ding ahitan. Moreh langa hi kiche, ache jou hi kahung tamlou maithei u ahin. Hijongle, kachanun nommo nasah lou ding ahi. Achaina a kasei nom chu, mi phungchang ding nahitan, ken kachate ho kavailhah tengle, nache ahile, nathi den teitei ding ahi kati e. Ipi jeh inem, athina dinga ajot chu la. Hia hi, kakinepna khat chu, aloi ding, aloipa ding, Soson hi, pastor ahi ati uva ahile, kakinem lheh jengin, phatechan khosan tin, cha le nao hingin tin, Pathen in phatthei boh intin. Hiche tunia kalhah nauva pastor ahin, phatthei boh pin, puten phatthei boh uvin. Chule, nulam hon jong phatthei boh uvin. Hiche Pathen in iphatthei boh nau hi eisanpeh leu ti chu Pathen koma kataona ahi. Vangphan lang, naji nacha toh inchen khosah phatecha nasem a. Koi chanu ham tile, Khoripoh te chanu ahi, tia min ahet thei ding chu kakinepna ahi. Ihamta nahung binmo ahile, koi chanu ham mo tile, Khoripoh te chanu ahi, hung kiti ding ahi jeh in, keiho mit le mai jong ven lang, phatecha nakhosah a, cha le nao nahin a, hinkho nomtah naman dingin, napa keiman phatthei kaboh ahi. Hiche Bible a jong chun, apate aputen phatthei boh ho hi phatthei boh achang uvin ahi. Hia chun, insung mite jouse thakhel a ken phatthei kaboh nahi. Loupina Pathen chang tahen, kakipah e. Vai ta di vo. Thilpeh themkhat kapeh nom uvin. Hiche kin jong chu hin chaidoh ing kati. Amasapen in kin thempu, abana conductor pa, abana atehpi, abana a upau, abana abepau, abana atupau. Amasapen in kin thempu pa ihung peh u hen lang, kabol khamkham u, bolpeh le vang, ti chu kahin tepna ahi. Kin thempu pam lou ham. Abanin conductor pa ihung piu le kipa um lheh inte. Abanin atehpi ding. Tuna hi atehpi ding ahin, jingle atehpi mongmong hi ding ta. Aneo a pat a, asen atui a, a-e ajun katheh uva, kahin bol u chu tuna nang nachan ahitai. Mi vangpha kiti chu nang nahi. Abanin a upau aumlou ahile, ama chu pe jeng ngal uvin. Um a, a upau chu ihung piu le kipa um inte. Mi upa, a upau. Umlou ha. Umlou le anu chu pe jeng ta. Mi upa nahin a jal a nahin pe u ahi ti nang nasei jeng u. Abana abepau. Abepau aumpon, abenu vin ihung lahpeh ding u ahi. Abana atupau. Atupau chu hung le kipa um lheh inte. Lalam dinga apalen, ama chu jong chu hung le kipa um lheh inte. Kapu pau hi, hol tah a hung kigon a hung jongle, ingaithem diu ahi jeng. Ka tunu Bebem hi Khulipuh te chanu ahi jeh chun. Khulipuh te chanu ahi pa hi aseidoh aum hih in, tuna pan ahin sei le ka kipah e. Pathen thangvah in hen lang. Hiche a chu imacha hi thing chom ding, pha chom ding, hoi chom ding chu ahipoi. Ahivanga hite chanu, hite chanu kiti chu majon ten jong ahetna, khu u le nao kikhom jong ahet le. Hichu thu lampi hita kahin sei ahi bouve. Tamtah kasei ding jong um hih e. Ka tunu Bebem hi achena aphung phan tin, vanlin in tin, nal lhui hen. Hiva hin, kei hi keima hin lal jep hih leng, hitabang moulhahna hi, moulhah chungchang Bebem in apa phung adalhahna la jong um ahin. Eijong chu seinom ahin. Ala chun kasei thei pon, kahung dindoh ta ahile, malai mipa khat in atunu jineina thu asei chu hin sei nge. Atunu khat ajinei na ahile, ala choi in, phunglai mano nahi. Phunglai madon ahi, pi u toi chan na rong u, ka son ngai thei se na ti na hi. Tuni hin, Bebem hi, ka son ngai thei se na hin. Damsel hen. Pathen in phungbu hen. Vang jouse chunga hamphatna nei hen lang. Pathen in atona puiho hen lang, phungbu hen lang. Aji neina, acha neina a phungbu hen lang, phatthei boh hen. Ama jeh jal hin, apute jong, anu apa jong lungmong hen lang. Anu apa apute jal in ama lungmong hen lang. A u anao tuni hung kikhom ho jouse jal in ama lungmong hen lang, damsel hen. Vang kiti, ham kiti in. Tuni nikho a hung jouse hin, adam ding le phatthei ding deichatna a, vailhahna a hung nei nom a pa hin, ama hi damsel hen lang, jinglam le damsel chan phaten, ajotna ding a che hen lang, ninu su hoisel bangin, vahsel in alhunna ding a lhung ta hen. Chibai, kati e, hichan chu tante. Ka ding thei hin. Bebem. Bebem, chibai, bel tru. Abanin, nao ngai tau. Nin pudoh piuva, ka chanu kilhahna a. La nei hung sahpi jeh uvin, la sa ho sese, aban ban hin kou ing katin. Inneinun, ipi apeh nom ham, aban ban hin pe tante. Seiminthang. Abana Ningcha. Nulhingboi abana hung le kipa min ti. Golhang Minlal. Keiho, insung mite, ka phat ho chu, hichan chu hin tin, che program kichai le, an neh ka sem uvin na. Hiche an kong um soh kei dingin nabonchaken kahin tem uve. Hichan chu ka sei thei u hin tin, seikhel um a kingaidam u tin, i seikhah ho Pathen phatthei boh peh tauvinte, ka kipah e. Tuni kiti phat loupi tah eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Ka hung dindoh lona pen chu ahile, Kanan veng le Ebenezer kikah seh seh a chanu ho, ka nei kham kham u kahin dong khom uvin, ka naonu u lhahna dingin thil neocha kahin cho uvin, hiche chu hin pe dinga hung dingdoh kahi in, achule hiche toh kilhon chun kahin kenpeh nom u chu ahile, Hamjang pha hen lang, vang pha hen lang, cha le nao Pathen goupeh sim jou louvin hin lonvuh hen ti chu ka phatthei boh nau jong hi in tin, achu jongle kahin thilpeh diu hi Pakai lhacha a pang ahi jeh chun, amani in jong Pakai lhachate ahung teng le, aneh khompi ding, ahonna a aman ding, thupi tah a Pakai lhachate alemna dinga kahin chohpeh u ahi jeh in, nu lam hon hin choh uvin lang, hiche phat le kin ho chu ga mangchai u hitin, phat kin ho dungjui jin, phat te ho mangchai in, thilpeh ho ga pedoh leu hen kipa um inte, nu lam ho thil ho chu hin choh uvo. Ho jong hin kalhom mama jing uvin. Kanan veng le Ebenezer a hi dunglih vailih kakitho uva le hi chengseh hi kaumdoh uvin. Hijongle kabol khamkham u hi Bebem in jong kipah tah in neisanpeh leu chun ti hi kahin phondoh ahi inte, chan chu hitante kaphat man u. Nu lam adang um nalai am? Adang umlou ahile ICF. Nu lam ho, amang nom chan ho phat ahi. Nunlam ani channa a dingin anu nulam ho kahiuvin keiho hi. Bebem Tinneinem tuni amin tah ipat nau. Tuni hi amin tah hi koima chan apandoh ahin ama hi amin toh kilom a nem deh a hinkho hun mang chanu pha ahi jeh in achunga kipa thu kahin phongin amasa penpen in hitobang chanu nem deh khat neihin hon hin dohpeh lhon a chule nu le pa, u le nao choisang thei ding, Pathen min thangvah thei dinga eihin vah khanglenpeh u, Pathen ngansena chang teni, Seithang ahin, Hoilam ahin, achung hon a kipa thu kahin seiyin, nu le pa jumso lou, nu le pa choi ana, hung khanglen Bebem chunga kipa thu avelin kahin phongdoh kit in ahi. Tunin nanute hon imacha peh jou ding kanei pouve. Keihon leiset chunga sana dangka sum le pai tamtah napeh jong uleng, guchan jong aguh mang thei, nget le tui a in jong asuhmang thei hi. Tunia sopi u le nao, chule Pathen thempute hon aseidoh ho jouse hi kitupchatna nakipoh le, nahin kumkho a nop nasah ding, nadam thei ding, naphat thei ding ahi ti chu chanu Bebem koma kahin seinom kit in, chukit le nute hon thilpeh neocha kahin pe nom uvin, keiho hin peh nom hi u le nao dang dangin thil tamtah ahin bol tai, ahivangin keihon hiche hi nao nanei a, nanao e, naphei chunga naponbe maiya hung mat dingin, chapa chanu nansa henlang, insung pha hung hinlang, thingphung bodoh dal, lal bangin, detchat in khom dettah in hung pangin ti chu kahin vailhah nau ahi, damsel tan. Nulam adang um nalai am, phat mang ding. Neopen in be alot ne tile, kei anite lah a neopen kahi in, kei hung ding tang kati. Ipi phone seisa am kabol kei. Kipa amen. Hitabang nikho pha, nikho loupi tah ho pi hi lai muna. Mi hijat kikhop uva, anite chang, ating le a ute chang hon jong Bebem chunga hin kipa thilpeh neocha hi kanei nom jeh uva chu, hung dingdoh kahi in. Hiche insunga hin ka kiti le, ani kei ka u khat toh hin dan theng ana jei nei in. Anina a Chochong hin, athumna a hiche Bebem hi hung hi in. Numei hijat kaumna lou a hi vangphatna nei kiti hi mi amaho thum hi nalai uve ti thei ahi in. Hiche ho jong hin koima pou hi kimoh chan lou ahi in. Hitabanga hiche achan a sei masa hon asei jou kei tauvin. Sei ding jong kahe tapon, akisei sasa chu hung hi ding hita. Ka u teni jal a hin. Adeh deh a insung kiti hi seinauvin, pasal a kon sang numei a kon insung hi tundoh le hetdoh thei, vah kimudohna chu numei a kon ahi ti chu. Keiho insunga jong kaga seidoh nom chu Bebem nu hi ka u hin. Hu hi angaisang in akhohsah in. Inchen khosah jong akhohsah in. Tilai a neh le chah ding neilou te, hita, genthei hahsa tah a hinkho mang te. Tu hin koima chu kaphah lou vang uvin insunga hin lutna thei le mite ho, genthei hahsa jin le leng ho lhunna thei in mun. Ka u Bebem nu a kon ahi ti hi kamudoh jin ama jal a jong Pathen kathangvah in ahi. Hiche a kon amani hung kivaipoh dan hi, hiti ding mong hin pasal in ahol a, apolut na numei hin akhol dan hi ithip lou a le. Pasal in nikhat in sang som som polut jongle numei akhol theilou chu apanna umlou changvai lah a kithethang khu bang jing ji ahi. Hiche hi tu, hiche a kona amanin. Hiche ho chu hoiya hung kipan ham iti a le Pathen a kon ahi in. Pathen a kona hitobang ngaisang nei a neiya aji acha hin huitup ma taona hin ahin hou kha jing hi. Ka insung uva dinga kaga vetna le ka u hi, ka u Hoilam hi. Taona lam a pon thon, Houin kai lam a jong pon thoi ma jouse hin ka vet dan in. Mihem chu koi chamkim dam. Ahivang hita pot thon lam ama hin. Insung a hin suburu, a hin subur, thu di di ji kit in. Achate, ajite hi, athu hi ngaimo behseh a taona lam a, kho kha go na le khat ho, ahung vang kai phat le, ama hi kibong phin go ji hi. Hiche khat hi mi chun toh le tham jong hi khohsah teng a le, mi ahung hat lou va le hin kilunghang kha ji hin na. Hiti hi ama hin hiche hi hou lang hi akhohsah, Pathen hi ngaisangna hi aneina khat hi achunga hin kamudoh in hijeh chun ama chunga jong, ka u teni chunga jong kipa thu kasei, amani jal in jong Pathen kahin thangvah in tuni Bebem jong jineina kingneina nanei ding na. Ajouva nupi chairman nu hai secretary nu am thusei nu kap hi nge tile aka ka le. Mi vailhah dinga ama ka le, amaho kap kiu le, iti diu ham. Hijeh a chu, lha ni ding le ni, tilai thusim chu kasei jeh a le kei jong hin, kalhi ni chup masat jeh hin chu ho chu, tuni kipa nikho hi kipah tah hi, Bebem jong na jutna, na lhunna, na inneipu lunglhaina, na insunga, na jite ateng le na tehpi, na naote, na ute, mi chu sakei chu kinei cheh hin, hiche ho jousen jong. Nan pachatna, amaho a kona hi, na thu hi hung kijah teng le, Bebem a, hitiang chan gei hi apha e ti hi. Kan jahna diu hi nang jong tua, insunga nabol sanga, kholanga nabol chu tam cheh ding ahi. Insunga hin kabolna atam e, kanatoh hi banga tam e tia, ijineina a hi, hop thum a, hop ni, hop thum hi kive ahi e. Hiche chu Bebem jong tua kala jong hiche vala itong hah ta dem nati maithei, hah cheh ding ahi. Ajeh chu lunggel jong hung kikhijep mintin, umdan jong hung kikhijep ding ahin. Hiche ho hi nahet them a, ahipipi jongle numei hin ati ahi, ahung kihu ati ahi, atoh athamna kimanchahna jouse, achena ding vana ati ahi, ahetsah a le insunga hin abit thei. Tehpi hetlou va kibol kiti chun, setna hi hung kipan ji ahi. Hiche chun, Bebem in jong, damsel in lang hitabanga hinkho hi. Nan mana cha le nao nanei teng jongle, hiche muna nahung lhun kit uva chu sang hoi jo le pha jo ahi. Mipite ho, lamkaite hon jong, maicham nathah sempeh kit diu ahi ti hi kinep ahin. Keiho nanite jong katam pouvin, mi nga ham khat kahiuvin. Na ute toh chu kahung kigom uvin. Cha hi tamtah nanei ding chule Pathen phattheina bohna vala nanei le hin tin keiho hin gel a hi gup nanei ding ahi kahin hisah u ahi. Numei thum le pasal thum. Hijeh chun damsel a hi ankong nahin umkhom teng ule. Aneo a kichoi thei, alen a kichoi thei. Alen aneo kahin gonpeh u ahi, hiche chu nulam ho hung chung uvin lang. Hiche chu ga pe utin, Bebem in. Keihon kabol thei sun chu adang kahinei pouvin, hiche chu keiho mina nana kichin ding, nana hop thang lou ding ahi ti toh chun kahin phondoh hin tin. Themkhat gasei be lang. Tila district ani nu kilhah a hi district khat na um kahiuvin. Phai sunga kimansah uvin. Akiholmo uvin. Ahi chu apui pau chu, "Eikhoi mo mang nge, eikhoi mo mang nge," atiuvin. Tua mo deh lang gamla che ding, man vang namansah lou diu ahi, lamkah tui kah na vaitham sah lou, damsel na nakipui lut diu ahi ti toh chun, mopui ho kaga vailhah nom nahiuve. Dikso ahi achiu le, khat hon kaisam pa natiu le. Khat ni, usa hol lang ho tiu ham. Ahi cha chu, amounu puite chu, kaisam thong langa kho chiu. Adang ho chu kaisam pat langa chiu. Kikhel to le akiholmo tauvin. Apui ding pau, ati apu neo pau chu, "Eikhoi mo mang re, eikhoi mo mang e," ati. Sailim phung la khoi sem le le e tiu. Hiche ho vang chu natho talou diu. Mopui ten damsel a nakipui lut diu ahi ti toh chu mopui ho kaga vailhah nom nahiuve. Tun, Bebem hung dingdoh in lang, anite, aute, hichang bou hi kaum ve, muntin gamtin a kakithe cheh u le, gal te tol toh hin lamin, aum chang chu chang hi kahi jing uvin. Khulanga ho, ahung lou hi tampi aumin hita jongle, hiche hi kahin keiho mina nana kichinna nahi ding ahi ti chu, nanite hon kahin bol u ahi. Nulamdang amna alai le phat mang dingin hung leu chun phante. Kipa umin, amasapen a hitobang phat pha eipeuva, ICF te mina ding thei dinga kaum jeh in Pathen kathangvah in, Tuni nikho a akilhanu ka u Bem hi, kahung kigop nau hi phat sotpi chu ahipon, ahivangin achom lheh vangin sapten short and sweet ati khu na. Chu khu ahin hijeh chun kangai uvin, kakilhalel uvin hijongle, mihem hina chu, Pathen in eigonpeh u, jinei dinga phat eitepeh jeh u chun ama jong hiche phat hi ahung lhung tan. Hijeh chun kakipapi uvin, chuteng le ngailut vetsahna in thilpeh neocha cha kahin nei nom uvin. Kei kahung dinlona san hi ahile, keiho family hi mi gup kahiuvin, hiche lai hin adang ho sese hi mun chom cheh a um uvin ahile, tuni hin ahung jao thei pouvin, ahivangin ahung jao thei lou vang uvin, wish ahin bol uvin. A wish ho chu mi ni in ahin thot in hiche, phat sot lheh jongle kahin simdoh nom in, amasapen in Haoneo in, Bem, nagol lhahna hung jou hih jongleng, kahin kipapi e, naphungchanna a hung vangpha inlang, mi nu lolhing hung hi dingin Pathen in phatthei naboh tahen, atin, chuchu Haoneo a kona ahin tin, chuteng le Haolam in, Pathen vangboh changin, nalhunna insunga mite lungset changin, insung le naloi napai lunglhaina nahi, tuni nachunga nasempa nasulunglhai lheh e, ichungmang Pathen vangboh natin changin najui jing hen. Chuteni hi amani hin wish kahin simte hin tin, chule, keiho in sum neocha cha kahin dong uvin, kathilpeh ho hi abon chikeiya hi kahin peh ding ahi jeh chun ka u Bem, hung ding henlang, amasapen in memento kahin sempeh uvin hiche hin simdoh ing kating, aban bana kahin peh ding hitai. Kipa thilpeh, nungah Tinneinem Kipgen, alias Bebem. Chungmangpa Hamjang phatnan pheilen banlen naso, ahung thong lhung tai tunin nasa nakhang lhah ni, nalom gol changin ngailutna sangpen in kahin lhauve, minu lolhing le munpi um hung hitan. Therefore, the Lord will wait, that he may be gracious to you, and therefore he will be exalted, that he may have mercy on you. For the Lord is the God of justice. Blessed are those who wait for him. Isaiah chapter 30, verses 18 ahin. Dated 16 October 2024, presented by Inner Circle Family. Ajou a ICF ati chu chu hi e. Hin, ban le pon ve jong hi kahin vepi de. Kipa umin phat masapen in hitabang phat, sun phat kipa umtah eipeh uva i Pau Pathen thangvah in umhen lang. Chule anina in tunia loinu Bebem hitabang kin thupi tah ahin nei doh thei a, ahin gondoh thei jeh in ama chunga kipa thu seiyin, chule ahin gontohpi, a insung mi, asopi, a unau, ahoubung mipi ho, nangho jouse jal, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, nangho jouse jal in Pathen thangvah in umhen lang. Chule hitabang phat kibichin laiya, conduct pa a kona phat mun kalo thei jeh un jong kakipana kahin phongin, YPC Young Pillars College muna, 2013 to 2015 sunga class 11, 12 ana simkhompi aloi apai ho kahiuvin, tuhin mun chom choma natohna neiya gam chom choma um jong kaum tauvin, chule mun chom choma jinei chanei a umdoh jong kaum tauvin, ahung kalsong thei hi atamjo hi kahung kalsong thei tapouvin, hijongle kabonchauvin kaloinu hi kahin ngailuvin, kahin kipapi uve ti chu kahin phondoh hihen lang. Kakipapi nau vetsahna in kipa thilpeh kahin pe nom uvin chu kaloinun hin choi intin, tengle, achaina a kahin seinom chu, loinu jong Pathen in phatthei boh intin, hamjang pha hen lang, cha le nao in Pathen in phungvuh hen lang, aji toh kilungtoh tah in, minu mipa vetton thei, nupa hinkho, Pathen hinkho deilam a hin mang jing hon dingin, loi le pai ho jouse thalheng in keiman phatthei kahin thumpeh nau chan chu hintin, tuin loinu jong kipah tah in hin sanpeh leu kipa um inte, keiho phat san san te. At hung chi chi in program ho ban ban in tol uvin. Achaina lang jong ahung nam hiu hiu tan. Ipi hile, vahchoi la khat na ngai kit u tin, Golhang Lunminlal a konin. Aman vahchoi la in sah jou jou le, insung mite, masapen a S Kanan Veng area, insung mite hon phat mang in tin, insung mi adang program a phat mang nom um kha hong le, hicha chun hin la uvin tin, insung mite hung kichai le, kin neinu, tuni kin ineipi nu, nungah Bebem phat hin mang in tin, nungah Bebem jou le, aban ban a, themkhat ina chal lhah diu nalai e, tun vahchoi la sa ding, ana kou ute. Pu Lenchung in asah, Chungmang Pa Jangop ni loupi ati chu hin sa inge. Hello, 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 hello. Na insung mi cheng le, na houbung mi, na gol le pai chengin, hiche nasana khang, van jelin kahin lhauvin, kahin kipapiuve. Phattheina chikim in um khosonin, hin lhonpi jing a, hiche hi kataonau ahi. Chungmang Pa Jangop ni loupi, Christian insung pumpenna hihen lang, vangbohna le phattheina jouse najui jing hon hen, vangam naite insung u, insung gupte hon u. Kalbi khat kalkaija, malam kalson ding nahi lhon ta. Nasang lam hinkho a, Chungpa thilung heina lampi hin jui jing hon o. Pathen janggopsa chu leiset miten sukhen hitahen, hiche hi kataonau ahi. Chungmang Pa Jangop ni loupi, Christian insung pumpenna hihen lang, vangbohna le phattheina jouse najui jing hon hen, vangam naite insung u, insung gupte hon u. Mi jouse lah kichenna hi, jabol in um jing hen lang, lulai mang cheng hi lampi na, chun le jo hi tei dingin, i Chungmang Pa lhonpina chang jing hon o. Insung mite, S Kanan Veng area ho. Masan, gal le tol neite hijing jongleu hen, Pathen lungsetna ichang uvin. Tunin gol le dai in jong eisuboi pouvin, nikho pha, nikho loupi tah te ho, Pathen in itaona te ho asangin, i program te ho aban aban in hung chal uvin, achaikon lang in mano tauvin ahile, Pathen chu thangvahna ipe uvin. Chule hitobang program hin gongdoh a, nungah Bebem, chule a insung mite ahin, amaho jal in Pathen kathangvah in, amaho chunga kipa thu kasei in ahi. Nangho sese kahin koukhom u nahi, tin ahoulim ahoulim le achaina langin mipi hi akeh khat sanga lhom jo na um tauvin ahile. Hiche ven aman jong athusei chu angadoh ve jingin, hiti chun akichaisah in. Hiche tobang vang chun hisa pou hite. Ana ngah hamham u hitin. Tuni hin, insung mi thakhel a, iti dan a hiche chapang chakhe ahung ding ham jong nati mai thei u hin. Insung mi kihi cheh jongle, ali le akha kha kiti aumin. Hijongle, tuni hin, hiche lai, Kanan veng ahin, chule Ebenezer ahin, hiche Gilgal, ti tautin. Area khat tobang ahi kihitai. Hiche lah a hin, kasopinu, tuni kin neinu, nungah Bebem, ama hi, phungdang chang ding ahitah jeh hin, Kipgen sopi laijon kiloikhom changin, kahung kidonkhom uva ahile, hiche lhang a hin, in 70 lang kapha uvin. In 70 lah a chun zero ikat ahile, sagi lang kalhing uvin na. Hiche jeh hin, mi jong katam behseh pouvin, hijongle phungpi jong chu kihetsah le hung mai thei nante, hijongle ichanu khat, inaonu isopi khat, chedoh ta dinga, availhahna kin a, gajao lou ding, thilpeh khat beh neilou ding chu kanom pouvin hiche jeh a chu tuni phat hi kahin lo u ahin, Kipgen sopi laijon kiloikhom thalhenga chu hung ding kahin. Tuni hin program bang ho jong iphal thei mama uvin, kamasanga thusei ho jong naphal thei uvin, program tol ho akicheh setset in itol uvin. Chule thilpeh ijat ham jong nei jou tauvin. Tuni hin seithei lou hijongleng, nungah Bebem chomcha katilkhouna nom, chule kipa thu kaseina nom aumin. Tuni hin, ama hi mi vangpha ahin, khosung mi, vengsung mi, chule aloi apai chengin jong angailu in, ahomtho in. Chule houbung seiphat jong achangin. Houbung sunga kimanchahna ho, jou a thu hung kisei ho chu, ingai ahile, homthona ngen, kipa thu seina ngen ijao uvin. Hiche tobang chanu pha, chanu mantam hin sindoh a, anu apa chunga jong, avel avel in iseisau hijongle, kipa thu kahin seiyin. Mihem ahin, tuni hin, nungah Bebem hi vangpha kasa in, mihem in thil thum ipel thei lou aumin. Hiche ho chu, ipen ni, chule, ijinei ni, ithi ni, hicheng thum hi akipel thei poi. Hinla, ipen ni jong akihe poi, ithi ni jong akihe poi. Eiman imit tah a imu le ikipa ni, ihet ni pen chu ahile, ijinei ni, igollhah ni ahin. Hiche tobanga, Pathen deisah le, insung mi deisah, houbung deisah, Pathen lungdei lama, jinei ding, kengnei ding, lung nahin gel ho hi, insung miten jong kahin kipapi uvin. Hiche tobang naboldoh thei hi, insung miten nachunga kipa thu seijou lou kaphongin, chule mi vangpha chungnung pen nahi ti jong chu kahin seidoh ahin tin. Hiche toh lhon chun, insung mite hon bolthei dang jong kanei pouvin. Kangailut vetsah nauvin, thilpeh neocha hijongle kahin nei nom uvin. Joule, kaloi ho, kasopi ho chu hung dingdoh uvin tin. Alunga kichin jing ding, chule mela mu jing dingin belsa khat kahin gonpeh uvin. Hiche hi aman jong alhunna a, kipah tah a, ateh amou, chule aloipa, a insung mi, amajonna a, hoitah a akichin a, anungsang ahilouleh tuni Kipgen sopi kiloikhom chengin, tuni nakin a kahung lhana ve ti melgel jingna neina dingin hiche thilpeh hi kahin pe nom uvin. Chuna bana chomcha hung houlim be leng. Tuni moulangte jong hi navang u apha in, nungah Bebem hi, hin sei pha be leng. Secular line a jong ama hi BA chano chai hitan, chule theologian langa jong hetthei khat ahung hidoh tan. Hiche hi nangho jong mou lhen nathem uve kati nom uvin. Nangho jong navang u phan, chule alhunna ding Bebem jong avang aphan, aji ding pa jong pastor ahi ti akijan ahile, lungmonpi um mama jingin. Hijeh chun alang langin navang u phan, hitabang kichenna ahilouleh kigopkhomna nanei thei teu hi Pathen jal ahi jeh in, Pathen chu thangvahna avel avel in kahin pe in, thudang tamtah sei talouvin, kaloi ho chu hung dingdoh uvin tin, hiche belsa kahin pe uva, lim kahin kilah khom ule, hiche chu keiho phat chaina hung hi ding ahitai. Hung dingdoh vo, hilanga hung vo, sopite ho. Lima najao lou ding tai, nahung doh lou le. Athuchang jong hin simdoh ingin a. Presented to Nungah Tinneinem, alias Bebem. Presented by Kipgen Sopi Laijon. Hiche ti dan e. Nangni jong dingdoh hana, hana pa. Insung mi phat mang nom adang um nalai am? Keiho phat hichan chu tante, seikhel seival um le ahung dinglou sese mo kipoh ding tai. Insung mi phat mang nom adang um talou ahile, tua hi Bebem dinga aloi apai, koi tabang phat kamang nom e ti ho, phat mang dingin item ve. Avel in hitabang phat pha eipeh a, Pa Pathen thangvah hen lang. Kipa umin, keiho kiloikhom neocha hiu jongle friendship tia kahung kiminvo ahin, kadoi u chu hile, jinei marup ti ding tai na. Keiho kahung kiloi nau hile, ajeh chu keiho hi hon lhomchau hijongle, kahung kiloi khom nau hi ajou a loite hon ahin sei ma mangin, sot lou cha hijongle, loinu Bebem hi ngai um mama in, kahung kivopna sung uva hin, ama hi mipha ahin, loite ho jong hung dingdoh intin, ani jong dingdoh no. Kakiloi khomna sung uva hin, loinu hi keihon kipa thilpeh lentah pe jou hih jongleu hen, keihon kajo khamin, kakihet jing nau le kingailutna het jingna dingin keihon jong thilpeh neocha kahin pe nom uvin, nute ho chun mebel ahilouleh bubel ho ahin pe hitauvin na, keiho hin tunia vang hin seidoh tapong katin, ahet nom nom chun Moreh langa nana vet diu hite. Lim hung kikap ving kate. Loi apai adang um nalai am? Phat mang nom adang um nalai am? Hitabang phat pha eipeh uva, Pa Pathen chu kahin thangvah masan ahi e. U le naote ho hung sot lheh jongle, la mun khat nin lungneng tah in ngah hat in ati ma banga chu themkhat hi i ngah hat jep diu angai e. Tuni a hi kin jong, ipi hijongle kachanu hi, Bebem hi kei dinga hi, kanaonu chanu, kei hi simbeng upat katho. Ama hi, ama dinga hi anu lenpen kahin. Hijeh chun kin jong ngailutna jal in, ipi hijongle kamchang khat le ni, ipi lam hijongle themkhat, thuchang hi themkhat kahin lhah nomin. Thil le lo chu ahile kin jong kana sin Bebem koma hi, Boi, alen chu nei demand den hih in, alen vang kajo lou ding ahi. 500 kipat sa hi, noilam se hi, keiman kangap ngap kahin bolpeh ding kati le, aman akhoh e, akhoh e atin. Jani khatvei dunga chu, ken jong phat kimu jou lou ding ham kati a, in a chu kache a, ponve hoi hijongle, ponve khat chu kaga vepi ahin. Ahijongle tuni a hi, Pathen lungsetna jal a phat hung kitol tol in ahile, phat chu man thei dingin ahung um khan ahile, ken jong Pathen jal in, ama jong hi Pakai a kona, aman jong Bible phachompi khat hi ahin kisimdoh a, chuteng le tahsa lam lhagao lam a hi ama jong hung kalsong ahi jeh chun, tuni in Pakai jal in ken jong themkhat hi, Pathen thu lam hihen lang tahsa lam thu hijongle, khat le ni, thuchang khat le ni hi kahin vailhah nom in. Hiche thuchang hi kahin sei jou teng le, ken jong kahet khamkham in la, verse khat verse ni chu hin san ting, chuchu achaina hung hin tante. Keima in koipa ham in akhut jih jong akisimdoh thei hi ati dan a chu kei jong hi kithem behseh in ahile, kakhut jih jong hi ache acha vang chu kahin simdoh thei lou mai hin, hijongle mipite hon neina ngaithem uvin lang. Hichea hin hitin kahin jih e. Amasapen a kasei nom pen tah chu ahile, keima anulen in kavailhahna nom pen tah chu, Pakai jal in ajipa dingin hintuiyin hung pang hen lang, achate dingin namtuiyin hung pang hen lang, alhunna insung mite dingin numei manlu penpen chu hung hi hen ti chu, hiche kamchang hichanga chu kahin vailhah hin tin. Tuin thim hijong, lasa thei chu kahipoi hijongle, ipi hijongle, thu tamtah seija, mandu da, vohdoh lou sanga chu, la hi verse khat verse ni cha hijongle, hiche chu isah le mihem lungthim hi asut jo ahin na. Hijeh chun tuni a hi ken kahin vailhahna nom, vachoi la a kahin vailhahna nom chu ipi ham tia ahile, lhagao hinkho a ipi ham, mihem kiti hi insunga, kichamna insung kiti chu ichan geiya nom hitam, vangam nom toh bang ding ahi. Ahin kicham louna insung chu damun meidil tobang ahi ti chu, hiche chu themkhat kahin sahdoh nom in na. Keiman ka o chu ngai hijongle, ngailutna jal a chu, hiche chu kahin sah ding hin tin. Ngailutna insunga um le chun iti lungmon um tam. Ngailutna insunga um le chun vangam nom toh bang ding. Ngailut lungsetna chu na in a um hile, insung vaicha jongle na lunggan thei lou ding. Sana sum lou le, ngailutna manlu hi nangma insunga kipana um ding, taona in hi jing ding. Kicham louna in a um le chun iti kichat um tam. Kicham louna in a um le chun damun meidil bang ding. Ngailut lungsetna chu na in a um hile, insung vaicha jongle na lunggan thei lou ding. Sana sum um lou le, ngailutna manlu hi nangma insunga kipana um ding, taona in hi jing ding. Pa Pathen bonchauva din phattheiboh peh tante, chan chu tante. Tuhin, tuni kin ineipi nu, nungah Bebem phat ana piu hitin. Masapen in, hitabang phat pha eimusah uva, Pathen thangvahna kape in, chuteng le tuni, ina taona jing, ina taonau bang uvin, Pathen itaonau asangin, gol le dai eisuboi thei hova konin jong Pathen eichom khan uvin, tuni hitabang nikho pha te ho, Eimusah jeh uvin jong Pathen chunga Pathen thangvah uvin. Chuin le tuni in keiman masapen in kipa thu kahin seinom chu ahile, tuni hitabang kin loupi tah eihin musah, eihin neisah a, masapen in Pathen thangvahna kapen, chuin le anina a kanu le kapa chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi e. Amani umlou hile kei jong leiset chunga hi peng lou ding, hitabang kinte ho hi nei thei lou ding kahin, Pathen in nu le pa pha eipen, chuin le kei jong kasentuia patna eihin sin hon a, hichan eihin lhut hon a, tuni phat tah a hita mipi anga nu le pa choi an thei a kaum jal in jong Pathen thangvahna kapen. Chuin le tuni a, abanin sopi, u le nao, loi le pai ahin, nu le pa, pi le pu, ni le gang hung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Tuni a hi nangho hung lou hile hitabang kinte ho jong hi lolhing thei lou ding. Chutin le imacha kigong thei lou ding ahin, ichangseh a kikitung ding ahin, hijongle nei ngailut nau kamu chen mama jingin, tulai igamsung u jong aboi tan, kichuttona jong ahahsa tan, hijongle hitia nei ngailut nau hi asangin, hita mi ngailut chang dingin jong kakigingcha pon, tuni phat munte ho jong hi mi hijatpi kisukhom dingin jong kana gingcha pon, hijongle Pathen in mi ngailutna eichansah in, tunia hung kalsong ho hi eingailu mong mong ahi ti kamu chen in ahile, ahung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, chutin le khutgu kiva hung hilouvin thilpeh nahin choisuh kei kit uvin ahile, nachung cheh uva kipana sangtah kahin phongin, kin lethuh jou ding, lepeh jou ding imacha kanei poi, hijongle Pathen in nathilpha bolnau chunga asang som asang ja in phatthei nalebuh tauhen ti chu phatthei kahin buhnau hung hi intin. Chutin le tuni in kei jong hiche minister a eihin panpi kapu chunga jong kipa thu kahin seiyin, hiche laiya hi local pastor jong chu um ahi nan, hijongle akisei jing ma bangin hiche Gilgal hi 2014 a patna hung kiphutdoh ahin, hiche ahung kiphut til a patna hi tua kapu tuni minister a kamanpa hin, ama hi ho, local pastor a kana nei uva, hita chu Pathen thu lhagao lam tahsa lama eina khoukhah uva, eina vetkol u ahin. Hiti masanga chun keiho hi New Life chu kihi jongle langa lekha sim a kihi jeh in, New Life hi ana, veng sunga hi ana um pon, hiti hin mun chom mun chom houbung chom chom a kana kikhom uvin. Ana kana kikhom le uvin ahile hiti chun ipi ham, kihilna kipui dan ho hi, mi a toh kihi dan hin aumin. Ahin tu hilaiya Gilgal kahung um uva hin, hiche Pathen thu dihtah, ipi ham, kahung kikhoukhah uvin. Chua hin kapu hi pastor ana pangin, chua ama a kona jong hin Pathen thu lam, lhagao lam tahsa lam a hin khantouna sangtah kanei in. Chutin le ama in jong hiti chun pontho tah in eina khoukhah uvin ahile ama a kona jong hi Pathen thu le lhagao lam tahsa lam a khantouna sangtah kaneina khat ahin, chutin le kasuhmil theilou ahi jeh a chu tuni a hi kahin man ahin, ama jong kahin ti uva chun thupha lou beh in, khoh ahi e tin kipa thu joh le seiyin ama chunga jong kakipah in. Chule lai local pastor pa koma jong kana sei in, he pu hiti ti hin kapu hi kana deisah e, ajeh chu ama hi ineo a patna, ipi ham Pathen thu lama eihin khoukhah khat ahin kasumil thei poi. Ken jong kalunga kana gel jing khat ana hin, chujeh chun kati ahile kapu tua local pastor pa jong hin ama jong hin ana gelse pon, chuchu ahi jongle akhoh poi tin lunglen tah in, ama jong einoppi in ahile, tunin ama hung thei hih jongle ama chunga kipa thu kahin sei in, hiti chun amani hi kapi le kapu ta tuni minister pa hi kei dinga kapi le kapu ahi lhonin, kangailut kalungset vang hin imacha kabolpeh jou pon, amani in jong eina khoto lhonin, eina ngailu mama jing lhonin, thilpha hi kabolpeh nomin hinlah, eia kona imacha kondohna umlou jeh chun imacha kana bolpeh jou pon, chutin le imacha jong kana kithopi jou ji pon, hijongle amani jong ngailutna einei jing lhonin ahile, chuho jouse jal in jong achung chana kipa thu kahin sei kit in. Aja kasei bangin, kanu le kapa jeh ahin. Hiche kei hi insunga jong mi unu kahin, mi unu kahi vang hin ipi ham chihna lam hihen lang ipi lam hijongle hin anop pen, amimo pen kahin. Naote vatjui thei in jong kahin jou pon, naote hil thei in jong kahin doh pon, kahi jou pon. Hijongle insunga Pathen in nu le pa pha eipen, kanu le kapa in eingailutna hi kamuchen mama jeh in, nu le pa in cha ngailut, angailut hijongle kanu le kapa in achate eikhohsah nau hi ipi ham akidang in na, hitobang nu le pa in, hitobanga nu le pa cha khohsah dingin jong kagingcha pon. Koson koma kasei le, ama jong ahen. Avel vel in nu le pa nei jongle chu hitobang nu le pa hi mu tapon nate eiti jin. Ama, kanu le kapa khat, lhagao lam hihen lang tahsa lam hijongle, ipi ham, achate puhnatna hon hi anasa in, achate chu kami thei pouve, le hiti chun mi vetjui thei kaumdoh jou pouve hijongle, amanin eikhohsah nau, ipi ham, achate angailutna ho hi agil mama jingin, anasa mama jingin. Kanu le kapa, tuchana Pathen in damna eipeh peh nalai jeh in jong Pathen kathangvah in. Chuteng le kei jong hitia, kaneo a pat a kahung taona pen chu ahile, ipi ham, kalekha simna a jong hin pha nasa ahile tohmun neo khat neipeh a, hichea hi kanu le kapa chomkhat beh kalung kakipasah a, kavah jo, ipi ham kasin a, chuteng le amani lunglhaina banga hinkho kahin mandoh a. Hitia chu mipi masanga kanu le kapa hi kachoi at nom e tia kana tao jing ahin. Ahin hiti chun kataovin, hijongle Pathen in tohmun ipi chu eipe poi. Hijongle tunia, hitia mi masanga ding thei a nu le pa choi at thei a kaum jal in Pathen kathangvah in. Hiti hin kanu in, kanu le kapa in jong insunga jong maicham seh a hi Tuesday nilhah seh le hin chate a dinga hi kana tao jing jiu ahin. Amani hi mitlhi long liu liu hin atao jin, chaten jipha kimuna ding, hitia chu Pathen thu lam, lhagao lama akhantou jingna ding tia hi chate a ding mong mong a hi Tuesday nilhah seh le hin kana tao jing u ahin. Hiche kataona ho jong chu Pathen in amu in eikoipeh pouve ti kamu thei jal uvin jong Pathen thangvahna kapen. Chule kanu jong hi, ipi ham, kapa chu ahile service bol hijeh chun in a aum behseh ji pon, kanu hi insung ngailu, sopi ngailu ahin. Insunga jong hin kapa um hih jongle kitah tah in apangin, achate ho hi, ipi ham, eivetkol dan u hi anasa in. Hitia lhagao lam tahsa lama changseh ahi vang hin apukhop pon na, achate ho hi eivetkol jou uvin, chule kalekha simna ho jong hi eikhohsah mama jing uvin. Hinla tuchan hin kanu le kapa kipana ding khat cha in kaboldoh nai pouvin. Hijongle malam a jong Pathen eiphatthei eiboh uvin tin, nu le pa kipana jong kahin boldoh ding uvin Pathen phatthei eiboh u hen lang. Hiti hin kanu hi, ipi ham, akisei bang ama hi lhagao lam Pathen bon mi ahi jeh hin, houin khatvei toh ikeida a Pathen thu ahung thaseh le chun mi apho jing ahin na. Khatvei toh houin kei thaseh na ikei lou a hijongle, hitia chu mi apho a isam jing ahin. Pathen bon mi, Pathen ngailu mi ahin. Aman hitia Pathen abotna, Pathen angailut jal a hi achate hichan kalhun u ahi ti kaseidoh nom in. Chule tunia jong hi kei jong china thepna jong kanei poi, hijongle kanu le kapa hin achate lah a jong hi eingailutna hon hi achom di, achom in kamu in na. Eingailu mama jing hon in, eilungmonpi mama jing hon in, ken jong kanu le kapa hi, ipi ham, achung hon amani koma hi kamchang a kaseidoh ji lou vang hin, kakipah mama jing jin, hitobang nu le pa pha eipe tin Pathen kathangvah jin. Amani in chate akhoukhah hon banga hi, ken jong kakhoukhah jou ding hinam ti hi kana kigel thupi pen ji ahin. Tuni hin, Pathen phatthei eiboh in tin, amani khonung jui thei dingin Pathen in eisem hen lang. Chuteng le, tunia, keima jeng tah jong, hitia chi, mi banga chihna thepna neilou hijongleng, Pathen in mi tamtah a jinei nom ahilouleh, hita chu um jongle jinei theilou, mi dei theilou um ahin. Hijongle Pathen in, Pathen henga kana taovin, Pathen jipha nangma lengla katohkhompi thei ding, jinei dinga pha neisah ahile, jipha neipen ti chu kana taona jing ahin. Pathen in jinei dinga chu eiphatsah hintin. Tuni in hitobang kinte ho kanei thei in. Mi banga ching le thim, la bol thei, sei thei, sa thei jong kahipon kei hi. Bol theina imacha neilou kahin. Kiphatlamna in kadim jin kahinkho hi kagel ji le. Hijongle tunia Pathen in hitia mi dei thei, mi ngai thei, ngaichat thei a eikoi jal in Pathen thangvahna kapen. Chutin le Moreh langa kanute ho, amaho dei thei a kaum jal in jong, amaho chunga jong kipa thu kahin sei kit in, imacha lou pentah hijongle, hichan, kachan ho hi, Pathen jal, amasapen in Pathen jal ahin, chule abanin kanu le kapa jal ahi ti kaphongdoh nom in. Anjulang kasei bangin hiche tuni kinte ho jong hi ipi ham, Pathen in kataona sanglou hile, hiche ho jong hi eimusah lou ding ahin, Pathen in kataona asan jal in, khangdong hinkho kahin manna sunga jong Pathen in eiveng in, Pathen in, hitichun kataona kathumna ho jong eihin sanpeh in, tunia hitobang mipi hijatpi masanga hi ding thei a, chutin le kipa thu kasei thei jal ahi. Chujeh in jong Pathen thangvahna kapen, tunia keiman kahin seina hichan chu hi intin, chutin le tuni in insunga kanaote ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, a u nu hi imacha hi jongleng eingailu uvin, eikhohsah uvin, kanaote ho jong, ipi ham, kalhahsamna ho hi eihethem uvin, hiche jeh hin imadam jousea eikithopi jing uvin, eipanpi ho jing uvin ahile, tuni chana jong hi mi lah a jumlou kahin, chujeh hin kanaote ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, chutin le tu chunga alam alam a mo hin pu a hitobang kinte ho eihin kon ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi e. Hichu kipa thu kahin seina hichan chu hung hi intin, tunin, hiche houbung khanglai tuni hi kei a dinga, houbung mi khanglai ho masanga kadinna nukhah apen jong hung hi ding ahitan, phat chomcha titha, phat saotah titha, ikiman khomna sung u, ikiloi khomna sung uva, kei hi mi lunghol thei jong kahipon, mi ipi ham, mi da hi onem jong kahipon. Hiche hin ikiloi khomna sung uva, nalung u katu louna, loule, hitia chu kachunga nalunghan nau aum a hijongle, Pathen min in neingaidam uvin lang. Hitia chu kalung nasuhmil theilou u, ahiloule, hitia chu namilmo ding uva kabol kha kasei khel aum a hijongle, tuni in Pathen min in ngaidam kahin thum in ahi e. Tuni in ken jong acheina ding ahi, tuni acheina ding ahitah jeh in, kei mel a neina kichen ding uvin, thilpeh neocha kahin nei nom in, masapen in houbung langa, houbung lamkai ho khat hung dingdoh le kipa um inte. Aban in nute ho langa lamkai ho khat hung doh le kipa um inte. Houin kei phat le kei mel a nana mu ding uva hiche houbung la hi kahin pe ahi e. La nahin sah teng ule nei hin geldoh jing diu ahi e. Aban in khanglai langa lamkai ho khat hung dondoh le kipa um inte. Aban in, ka pute ni hi ponsil khat khat kahin silpeh nom in, ka pute, ka pu neopa hi ahung po in, ka pu Lin hung dingdoh in tin, ka pi chu hilang gei ta. Ka pu in ani hung ta le kipa um in ta. Ka pi neo, ka pu. Hichan chu thilpeh neocha kahin neina hung hi intin, chule tuni in, achaina pen in hitobang decoration ho eihin bolpeh a khanglai ho, chutin le alam lama eihin kithopi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, nangho jal a hitia hi maipah tah a, chutin le hitia chu hoisel a nangho maiya kadin thei jal in ahin, chujeh hin decoration ho ahin, hall ho eihin sahpeh ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, chutin le tuni in video eihin lahpeh U Minlal chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi e. Tuni in keiman phat kahin neina hichan chu hung hi intin, achaina pen in kanaote numei ho sese hung dingdoh uving kating, tichu vahchoi la khat kahin sah diu, kahin sah jou jou uva le keima phat hichan chu hung hi ahitai. Kanase ding, singsung mite. Bol na vang khu, sul nung le te, kan sa suma, kom kit tau te, ana pa jing un. Ka sana khang mol le tong le, mol louvin kei pa jing nange. Ka thei sungin ma hin hei jing nange. Ka kai lu ka Sang pen in ka kisan e. Kei vahchoi la kahin sah nau hichan chung hi intin, tuni a kanu in kaneo a pat na eihin khoukhah a, eihin sinjal a hichan kalhun thei ahin, tuni hichan kalhun theina jong hi kanu le kapa in eiphatsah lou hile hichan jong hi kalhun thei lou ding ahin, hijongle kanu le kapa in eiphatsah a, hiche Koson toh kahung kihetna hin kanu kadong in, hichan chu kapa jong aumpoi, chuin kanu kadong in ahile, kanu in hinge, aphai ti jeh a chu, hitia chu kahung kihet lhon ahin, hitia nu le pa deisah a, nu le pa lungdei a jinei ding ti hi kaneo a pat kana tup jing ahin, chujal in kanu le kapa, kanu kana dong in, kapa jong kadong in ahile, amani in jong ahin phatsah in, chujal chu tuni a hilai muna ding thei kahin, chuin le kanu jong kapa um hih jongle kaneo uva pat na eihin sin uva hitia tulai hi ivetna hile ipi ham kaloi chan khompi insung a jong bu hon theilou, me hon theilou jong um nalai in. Thil dang dang chu imacha bol thei kanei poi hijongle bu hon cha hijongle kanu in hiche hi insunga eihin khoukhah a, eihin hil a, hitia bu hon thei cha hijongle hiche kahet thei jal in kakipah in a, kanu in eipuihui dan ho, eikhoukhah ho, hitia chate khonung di avatna hi, kamuchen mama jing in, hitia kakhonunga ama eina ngailut, eingailut mo chu ahipoi hijongle, ipha imacha tongsah louvin, ei u u hanang eina ngailut leu, imacha kabol thei lou ding ahin, hijongle kanu in kakhankho diu, kamakho diu ahin, hiche insunga chachep ho, ipi ham, mi banga kafal poi hijongle, bu hon seh seh kahet jong hi, kanu jal ahi jeh in, kanu chunga jong kipa thu kahin sei in, ama in, kasei bang in, kapa um hijongle, insung achangseh in maicham hi ana lhakang poi. Tunia hichan kalhun thei u hi, hichan kalhun thei hi kanu jal ahi ti jong chu kahin sei nom in. Chuin le, lekha lam a jong hin akisei bang in kei hi imacha chihna thepna hetna sangtah nei jong chu kahipoi hijongle, kanu le kapa hin eina khohsah in, ipi ham, eina ngailu lhon mama jing in. Hitia hi ol ol a hung sim a, ol ol a hung chal kahin. Hichea, hichan kei, BA kahin chan, kahin chai in, hiche jou in jong, hitia, theologian langa kahung lut kit in, BRE ho jong eihin chaisah in, chuin le aban in MRE kahin chai kit in. Hichan eihin chaisah lhon jal in jong kanu le kapa chunga jong kipa thu kahin sei in, nu le pa dang hile achate chu simnom jongle, ipi ham asimsah jou lou, le asimsah nom lou tamtah um ding ahin, amani hin genthei tah hahsa tah ahin chop, eihin chop u ahin, mi bang a nei val a nei jou jong kahipouvin, hijongle achate amakho diu, kamakho diu, kakhankho diu ahet lhon jeh in, genthei tah a neilou pumpum a eihin sot u ahin, chujeh hin kanu le kapa, Pathen in hitobang nu le pa pha eipeh jal in jong, kanu le kapa, Pathen kathangvah in, chule kanu le kapa jong, Pathen in phattheina boh lhon intin, damsot lhon in lang, hingsot lhon in ti chu tunia Pathen phatthei kahin bohna ahin tin, keima phat chan chu tante, kakipah e. Tunia, chulaiya kilhahna kin a hung ho jouse, ahung gamkon te hon, kajanau le kangailut nau, kabonchauva thalheng in kahin peuvin ahi. Ibola pastor pa ho kimu jing jing ham nati maithei u ahin. Adoh number 1 a kipatna, akhatvei, anivei, apuina chan geiya hi kei jao kahi. Kajaona ajeh hi, chulaiya Ngamkhoson hi apa umtalou ahin. Hia chu pa dinmun a kadin ahi. Pastor dinmun ahipon, pa dinmun a kadin ahin. Amavang chu Moreh Baptist Church a hi, tua kei pastor kahin. Kapuilut le ken kagop kit ding ahi. Chuchu ahin, ipi hijongle kakipana lentah khat chu, mihem khat semdoh kiti hi bailou ahi. Anu le apa in naosen ahung hia patna ahin sem lhon a, ahin vah lhon a, mi pilhing khat ahin so lhon. Anina a chu apilhing a sem maimai hilouva, mi jouse kipapi thei le akhonung hinkho ding chan gei ahin semdoh lhon hi kakipah lheh jeng un. Chujeh a chu tunia hi number 1 a Pathen thangvahna kapeh ahin, anina a chun Pu Seithang le Pi Hoilam, amanin chanu hoitah khat, chanu phatah khat eina vopdohpeh uva, eina khoukhahdohpeh uva, tunia kachan thei ding jeh uvin, amani chunga le, chujongle u le nao ho jouse chunga kipa thu kahin seijin ahi. Hijeh a chu tuni hi ikikhopnau hi asot thim tan, pung kavetna le itou tilouva patna, pung 4 le minute 20 lhing tan. Itouna mong mong u hi, nalal mong mong diu ahitan, hijeh chun kakiphalem in, kakipah uve, ajeh chu mou kipui ta dinga, kakipah uve ti kasei louva le kipah loupi kabah diu ahin, keiho hi kipah tah a, jing teng le mou kipui ding kahitauvin. Masang lai mou kipui hile, nipi noi, lhapi noi kitia, tunia hi khovah petna kakipui diu ahin, ahivanga chu gamla ahi jeh hin, ajan jan a kache theilou diu ahin, ajo lang chun pastor pa in, kalhah jou a patna nangho mopohna ahitai, mansah hih uvin atin, aman louna dinga tujan kah jong neichinpeh diuva kahung tao ahin. Chule, jing le hin, tunia kipui tabang thim a hi kho avah lhah lhah le kache diu ahi. Hiche chu in neiten jong arrange eina bolpeh uvin lang. Kamounu jong chu gotsan neina koipeh uvin lang. Achuti louva ahile gamla ahitan, pung 6 ma kipatna le lhah pung 5 kilhung ahi. Hiche chu bailou ahitan ahi, lampi jong nomlou ahi. Hijeh chun nabol ding ding u tun lhah le boldoh jou kei uvin lang. Kangailu ahitai, chibai bol nom hon jong tun lhah le chibai neibolpeh uvin lang. Aseibe nom jong tun lhah le neiseibepeh uvin lang. Jingkah le vang koimachan disturb neibol tahih uvin ti chu kataona ahi. Adih dih sei le phai na. Hijeh a chu tunia hung vaikon ho hi, keiho jong jan hi a kahung jong kalal khop teh u ahin, hijongle kakithodoh kit diu jing le matah a kache diu ahin. Hichun kakipah lheh jeng uvin, kamounu jong hi kalung alhai mama jengin, kahung masat nia kipatna, amel kamu nia kipatna, aumdan kamu nia kipatna hi, kei jong kalung lhai mama ahin, mou phatah hung hinante ti kakinepna ahi. Hijeh chun tunia hi, gamla lheh jongle achaina a kasei nom chu, ahung thei thei jong nahung peh nalai uvin, kigopna a, ti chu insunga, insung mipa khat hina dola kahin sei nom hintin, Pathen in ithilpha bolnau chunga phatthei eiboh u hen lang, chule keiho jong kathilgon kangaito jong Pathen in eimapui u hen lang, chule anu le apa jong damsot hen lang, asopi ho chengin la ahinsah chu laigil atong khan, asopi ho cheng jong ama bang banga phatecha Pathen mina jinei hung hicheh u hen ti hi kavangbohna ahi. Hichan chu hitante, kakipah e. Kum 2024 Pathen dama eipui gal kau hi, Pathen hi avel vahchoi chimlou in kaphongdoh nom ahi. Hitobang tu chunga chanu chungchang hin kei jong, hitobang changna kei jong kagingcha pon, kei jong kangaito pon ahinla Pathen lampi in gon le le a tong hung chang kha ti kasei nom pen tah chu ahi. Insunga maicham kasem uvin phatseh a, taona kalhun kei uvin hiti kamu, tuni hi aga kamu kasei nom pen tahi. Ichate phatseh kin kaha hil in. Government service kibol vang le ki-om man lou jong le, kam kan kal le chate ho hun kei jong le kin, kajep tho gu jing ta jo bol mi kahi ne. Kachate hi, Pathen lungset in kei gel a hi, eimi le ading a hi, kei hi, cha ngailu dinga ho, ti ho dinga hi kei, accident te kakiginchat pen tai. Ahinla kachate hon, kalunggel kalungtup hi amu lhu poi ti kamu ne. Chate kakhohsah dan in kei hi, sun le jan a hi. Pathen lekhabu a sim le, Pathen Israel te chu, sun le jan in, kot phung a jong, atah uva, hil atunga kahil in. Ahinla, mi eilunggel eingaito vang, eibehseh poi ti kamu ne, tu chung. Jongle kachate hon jong, tu kei Pathen lungset in, mi bang, thil a chi nei hi jongle, ima, ni a cha ni pen ma, eijum soh pon le Pathen kathangvah kit hi. Kei jong Pathen damna eipeh a, kahinkho hi ijat tam ache ding sa hi Pathen in eihuh nau hi kasumil pon ahi. Jibun kasil kam lai in, ala kam lai in. Hilanga hi attack hitan. Hung kikou hitan, ala. Kakitoh kou ding kache lai tin, kakigo lai tauvin, kidang kasah chu. Pathen lampi gon ti han chu. Kalamkai position pan, mi lah a pi in kou doh a, nang um tan ti chu, kija kha lou ahi. Ala Pathen in kei hi, kathi ding tin ahi chu. Ale, kaloipa langa ding pa chu akou a, kei khel a din sa uva. Pungkhai chu ahi ale, isam cha officer hon chu cha ham lou, thip leu chu. Pathen in alung suhmot ham a, ka ginchat ahi. Ala, aphei chevin, chomkhat jouvin kaloipa u. Kei khel a amaho chu, kei khel a amaho athi tan ahi. Kei thi khel a mi khat, loi khat, ahinkho bei lou ahile. Pathen chu amte kei hi, kahinkho bei tale, kaji meithai ding. Athi tan, eina ni, athi tan a le. Chanu chapa kahin lou ding Pathen chu hi. Nia i ko hi ti kasei nom pen tah chu hi. Akhatna Pathen in, lampi nagon hi hiche Gilgal houbung neocha hi. Pathen in kei dinga hin koi kamu chu. Kachan lou eichan sah hi kidang kasa Pathen hi o. Kavahchoi chim pon kasei nom pen tah chu ahi. Pathen in sunga ama chan kasim noi taopin sangin kachate ho jong. Hitobang katoh ho chu thi ding sa Pathen in huhdoh hi kidang kasa ahi. Kei la ka le Pathen kei hi o. Ima hena chin ani lou, kamo le o jong le Pathen in eipui le le a tobang. Tujan pula kahung chen kha a. Houbung jeh a kataona sunga kataona, lhunga kataona. Pathen asana. Gam leiset neo khat eipeh u hi kidang kasa chu. Pathen in ahung lung ding hin kaming amu hi chu. Amu dan ni kei hi. David banga Pathen hin eipui a kai kamu chu. Kidang hi Pathen in imupui a, hitobang Gilgal hou. Neocha hi a, gam leiset ni kachen kha a. Philippine kaning ta Pathen in tundoh a, hiche ngah dinga tuia kaning hoi koi kidang kasa ahi. Anina tukum a jong, March a, Good Friday laitah jong, UP a, duty eisol tauvin le, nopdam lou kache ahi. Kangam chat lou hi, ahinla, kache le. Lampi a Mizoram phat masanga, jan nui a, ka accident tauvin. Kidang kasan, Pathen in, kache kon a hi kaloinu eituh tho jeng a Bible khat eihetpeh a, taona eiminpeh chu. Ahinla kachen Pathen lungset in lampi a accident katauvin, kakitah nau kamu ho tan, kaka jing, hei kati tan ahi. Ala Pathen lampi gol a, lamsah lang kalhu kha kahin doh hi kale, kidang kasa Pathen kathangvah kit ahi. Hitobang Pathen eipui ahi a, acha hi, einan kidang kasa ahi. Bonam tile, kachate, kaji meithai ding, Pathen chak ding aphal poi ti kamu, chita kasei ngam ahi. Hia Pathen phatthei kachang tu chung kacha jong, damsel in. Pathen in tuni kipa thu kaphon nom ahi. Lekha them ahipon, ahinla Pathen lungset in ama Bible sim ding hung go tan hile, apu Kakai in, akhohsah in, Singcha lama jong, anga a, kasoh lou ahi. Hitobang mi pha pha le Pathen in eikoipi Pathen kathangvah chim pon ahi. Hijeh tute hi apute lungset uvin, Pathen thu lama jong eihil uvin. Tuni hi aga kamu tauve ti kasei nom pen tah chu ahi o. Hia tuni jong, kei gel a Philippine hahsan kin, lhambu asah jeng ti kei gel chu ka plan nga chu. Thinglhang a banga hi, bus, kum hilai banga hi, lhambu suna ta hi, simple ta bol ning kei plan hi. Tobang mi kahi, kei hi. Kei hi simple tah hin kahi ne. Hitobang kangam cha lou, kadei mo pon kajo lou ding kagel le. Chate hon, anu hon, agol kei hi, kiphena matha kahi ne. Ahinla tua an bol bol le, hoi kasa mama jing le. Hitobang hi, kanikho dinga katu kha lou katun Pathen kathangvah kit ahi. Kei la kei le kei apa, class 3 jong pass lou pan, kachate du dama le BA ngan sim tauvin, Kei le anu hi lekha mol pen te insunga sappao tho le kei anu hi nangong a kitung kai ni, aba kei ni eipao a katah jing jing kei ni ama ni, kabol cha jing kei ni anu hi ni. Ala kachate jong, apa hi, ha hi jong le, tu kei hi diam le, kachate ni pa thu kasei gen hi. Government sam ja kibol a le, phat sa hi lungten, tu ja hi, kei government khut a um nai kahi nai kei hi. Ja kachate, bung kal le, foreign bol a ta, hesa ding kalung a um ni jo sui ne, tong kapulo di ding kachate ho hi. Ja tong hi lung a um nai tu kei, sai hi, ho kiman dan kati hi. Ale tu chunga kei la hi, kachanu hi. Kum hi kiman piang katil lai, mupui te nom mong mong lou. Thamcha lai thei behseh kit lou. Ala kin, the coming down new, ahung ding kum 25, ahung kum a hi, April a len, mi a hin kibol le kati kin nom kit lou hi, eibol nau hi ma jong. Ha mama jing e. Ajeh chu, Pathen phasah le kei hi, ahung lhung ding kum thah, April len, hi ta ding kahi ta. Cha nom ta hi, cha to le khom di ti ka plan le, langa in bol dan chu cha ma, ete bol le ken ka jou tapon hi. Ya la kai le. Kila hang le thei behseh lou kha um tan le ken ko kha ni. Ya kachanu tu chunga hi ngai he ong leng kum hi kaman pi tapon. Kum thah kamu pi tapon hi jong le. Ai bai lo de ham. I cha bang mi khut nam kita mi pa le kita tong ai bai lo de ham ta he. Oh. Ama jong chi mai de tan tin. Tuni jong, tujan jong, jana ka kap pen ta ni. Kachanu hi. Tabang cha hin. Kachanu kalungset. Ngailu de. Pathen phatthei boh hen kachanu jong. Insunga hi, chanu thum ahi. Pasal ni kanei e. Hinla ama hi atapen in, insunga sei ngai in. Kalung atoi in. Tun jong ama jong. Pathen, mapui ta ni kasei nom pen ta che o. Damsot hen, hinsot hen, hun da. Mu pha chang ti hin tin chomcha. Apu apa ten, pasal pa jong, abai a ho choma kiching jing hen. Sum hen ti kasei nom pen ta hi. Na sung kanga be di hi kasei nom pen ta hi o. Chanun jong sum lou di hi, nu pa jong sum lou di lhun na. Mu pha hen ti tuni. Anu le apa, ngailu he jong leng, numei chu mi phung chan ti ahi ta. Kavang pha le ken mu kanei kit hin, kikhel tu hi o. Hia chu, kho pu, ti kagel kit hi. Hia chu, cha kakinep mai mai hi kei jong. Numei ho hi am kal le, lou han le, kajep u kapai mu ding, ta kijep jep kidan chu, na pa le, tuang chu hi. Hijeh hin gel le chate hi, ka in mama jing, i da ha ding. Tujan a pa chu kam hi long pen tai pasal pi big di vang a tua hung long gu hen le. Diam ken khok pai ta. Hi kaman hi. Ja hi. Tuni hi. Hijeh a kisumang ta ta ka houlim thu ka thempu houlim chung. Kei chun chengang sumang lun ta ka plan ka gon thima ka le. Jat jat an bol le ka diu tul tui jeng he. Ya la ka le kei ka dam le Pathen lungset in. A tu le ka jao poi. Pathen phanu ka chang ahi. Ajeh chu Pathen Abraham koma kong Pathen i kou doh a langa kana chen kha ja hi, ka hui doh ka hi, ahi ni. Ya la ka le. Kei ja hi, lang lang tam jom na kun na ni ni. Tam ta le kha sim doh kei ni ja la tam ta. Ya la ka le Pathen advance a, Joseph banga i so la ka la a kei ni. Hi ja hi, ana cha cha le chi gila houbung hi, mo mo hi pu ni. Chi gila houbung ja hi, me jum ja ka tho tam. Ja kan thi ka tho tam. Gila le su um tu ya ka na le hi. Jong le Pathen dam sila houbung Tuja katun thei ho hi kiu. Hatna hi pon Pathen ka thangvah kit hi. Ka neipi, tao mi hat ni ma hi. Mei mi pon mei la hi. Akhat a ka koi nom hi. Achanga tao jing, keiho hi ana nu tin le. Ipi de, ka ngai chi ipi se pon ka tao pon ma hi. Tao na ngai. Tung mi khat hi. Ya Pathen jipha pe Pathen ka thangvah kit hi. Hijeh hi. Jipha kiti hi, aji dinga hi, kisunpi hi ka sin pen ta hi, jin chanun jong, nanu ato sin kopi de hi. Ka lhin lan nan, ka lha sung chin nang na pai mang ding, atha atha kopi nan Pakai min ka tem kit hi o. Nanu hi anu la pen a taona i menpi hi chung. Kidang tak hul pa asumil lou hi. Loi nunga ho, koi taona pe me se pon ka chanu vang, ala ka jinu vang, tun ka chanu hethem hen kati hi. Anun vang, taona hi, nunga lai ko i lha pon taona pe ka nanu, ka loinu hi. Pathen mi ti ka mu ni hi, Pathen ka thangvah kit hi. Hijeh chun tuni jong, kipah mama jing in. Hijeh in nei op uva, hijeh na, hiche muna ka din thei ho hi nangho jeh in Pathen ka thangvah e, o, nangho dam un, damsot hingsot uvin, vangpha uvin ti ka sei pen ta hi, Pathen lhacha hon tamtah hung kipa thu sei Pathen ka thangvah kit hi. Thangvah tah in tuni, Sipa kona, Phat kan kithum eipeh uva chun kipa thu kasei ahi o. Chan chu chai ding hi ngaidam tin, abana lamkai hon kapeh, chan chu tan ding kakipah e. Mipi ho jong ilel tah diu katahsan in. Phat jong ahung kichai kon chat ahitan, kot be ngai ding tauvin. Phat chu tolgang leu hen. An na man lou hela in la ngai chi kha diu ham ti kichatna jal a chu nomtah in tolou ahin. Tuhin chai jong leu hen. An neh phat jong hitan, akhoh tapon, ipi hile, khat le ni nei nalai uvin, choi na chai utin, aban le kikhenna na kisem utin. Tua hi, achaina penpen a, kipa thuseina, insung bepa a kona hung hiding ahin, insung bepan thu ahin sei jou jou le, vahchoi la, kikhenna la a dingin, gollhang Lunminlal in khat in sahpi kit uvin tin, hichu asah chai chai le kikhenna taona le ankong sokhomna dinga taona hi Pa Onkam in imanpi diu ahin, tun insung bepa phat mang dingin ana kou ute. Tabang phat pha eipeu, masapen Pathen thangvah man lang, tuna mipi ho hung kalsong jouse, ka bepa kin, Bebem ngailu a hung jouse, koima an le lou a kile lou diu, khosung mi hen lang khojet khovei a hijongle, an le lou a kile lou diu, an neh soh kei diu ahi, ti chu kan tepna ahi e. Tun, ka loinu in, ipi bol nom ham, ama phat chu, peng kating, keima phat chu chan tante. Kipa umin, hitabang phat pha eipeuva Pa Pathen chu thangvahna kahin pen, tunia Bebem kiang neina dinga dan thenga hung kilhah ding, ahung kiseidoh a pat chun kei jong kakipahna jeh chu, i bete khat chanu hitia dan thenga nei ding hi kakipah mama jengin. Hiche ama jong akipah lheh jengin, ama jong Pathen ahet jeh a, anu le apa thu aman jeh a hichan gei hi hung chang ahin, chutah le anu, ahin sei bang chu anu hi taona ngaisang tah, anu le apa hi taona gunchu tah ahin, akah kah le kei jong hi in kou jin, lai a jong hin kong kaga tao jin, amani hi taona hi maicham sem jong pon tho tah ahin, chujeh a hi Bebem jong hitia hi dan theng tah a hung kilhadoh thei ahi ti hi kahin sei hin, amani chunga kipa thu kasei in, chutah le ken tunia amasa jong chun, thilpha chu kabolna ahi jongle tunia hi ama tah dinga hi thilpha kahin bol nom kit ahin, hiche hi, Bebem hung dingdoh hen lang. Hiche hi, ama, achung, ipi ham, ahung doh uva petna chu, kalungthima hung um ahin ama, pon khat hi bepi nge ti chu, kalungthima umin aman jong, Pathen in phatthei boh hen lang, tah le, anu le apa jong Pathen phatthei boh hen ti chu ahin, kei phat chan chu tahen o. Achaina penpen a dingin, nalai, sopi u le nao jouse chunga kipa thu kahin seiyin, seikhel bolkhel inei khah uva le nakingaidam u hitin. Chule, achaina pen a kaseinom khat chu, tuni nikho a patna hi nungah Bebem hi Gilgal houbung mina Moreh Mission venga missionary natong dinga kahin sol u ahitan. Khulanga, ahung lhunna langa, sopi u le nao, houbung mi hon phaten ana kithopi uvin lang, missionary na anatohna in lolhing tah a atoh chai theina dingin nanghon ana panpi uvin ti hi tepna kahin nei hintin, Bebem in jong nakalsonna a, ihamtah genthei hahsatna natoh a, taona nangaichatna hile, houbung mite koma neihin taokop uvin hin ti jingin, ti pa hi hetsahna kahin nei hintin, natoh, nathamna a, napanna a, kitah tah in hung pang in lang. Nakalsonna hin molson, ti pa hi, achaina pen a wish kan bol nom hin tin. La khat i ngai u le, kikhenna taona hi, Pa Onkam hi ding ahi in. Aman la ansa, Golhang Lumilen la ansa le, Pa Onkam hung hi ding ahi in. Tun vahchoi la sa dingin, Golhang Luminlal ana kou hitin, aman la ansa chai chai le, Pa Onkam in, kikhenna le, ankung sokhom dinga taona ahin man le, tuni i phat nou, i program u, akichaina pen pen chu hichu hi ding ahitai. Kei din Pakai apha pen e, ti chu hin sa inge. Ka hinkho kagel in lunglhai ahah ngei jeng. Hahsatna le boina ho hin nitin eibom jing. Eipanpi ding umlou bangin laiti atap ngei jeng. Pakai kalhangaina vang ahing jing e. Kei din Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Kalam lhungin kilang hijongle, hiche ken kahei, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi. Kei a dingin Pakai apha pen e. Nang hin ve na ngailu ho, na kihei mangsan poi. Na musah jing, na umpina, na bolpeh ho sei u. Ei ngailu ding koima umlou, Pakai kahin bel e. Nangma bou nahi kinepna vang chu. Kei din Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Kalam lhungin kilang hijongle, hiche ken kahei, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi. Kei a dingin Pakai apha pen e. Nangma lama pang ho, huhdoh louva pang uvin. Shadrach te ho na musah chu na umpina kilang. Kei jong hiche hi kadei pen na keng bula nahi. Hichu alu pen ken jong katahsan e. Kei ding Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Kalam lhungin kilang hijongle, hiche ken kahei, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi. Kei a dingin Pakai apha pen e. Kei din Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Kalam lhungin kilang hijongle, hiche ken kahei, ei umpi jing, Ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha pen e. Nabonchan lunggil in hung taovin lang, keima ogin hung pang kate, tao te. Amite taona sanga thumna phattheiboh jing ka Pa theng ka Pathen, tuni program hi phat masa ni masa laiyin, houbung mite hon athu le pentui a kana sut te ho tuna ana katoh rouva jona neipe jiuvin namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin kahi. Mihem kahi jal uva deitah lou a kakimanchah nauva navanchondan toh kitoh lou kabol khah um le neingaidam un tin nakoma kataona ahi. Nangma thu toh kitoh le nachondan thupeh toh kabol khah ho jouseu insung mite le akeng nei ding nu dinga nangin phattheiboh a malsom dinga katao ahi. Jona neipeh u toh kilhonin insung mite hon neh le chah ahin gong uvin, sum le pai tampi seng tauvin tin Pakai hijongle nangman ale asom jah a mipi angailutna te ho jal a nangin lethuh kit ding jong kahin taopi kit ahi. Ani dinga kikhom ho jouse nahenga tao theilou nunao chapang jong um intin, hiho jouse dingin jong nangin sutheng dinga katao ahi. Kaneh ding u ankong te ho Kanan kho mopui golvana tuisih lengpi tui nasuhsah a mi jousen dangnouna nei bangin, ani ho jousen tahsa oivona kanei uva lhagao vang helna kipana suhthei nani phatthei neibohpi tauvin tia, jona neipeh u thangvahna hin peh a kaneh ding teu nakhut a hin lhan a hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina katao ahi. Chunnu vunchoi king nei thei dia, chung Pathen in ma napui hi, Hamjang phatna simjou hilou, singsum mi le Pathen deiya vaikon alhen hi aloupi. Nasana khang mol lep jongle, mol lou jen in nang hung pa o. Pathen sungin ma hin hei jing in o. Pakai lhacha khut theng lhan hi, ngailutna sang pen a kahin lhah nau. Mi phung chang dia sang mol lep ding, na insung le bol na vang khu thom hao inte gol chi nung ting, jei tha lem in kahin lhau ve. Asom aja